أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. ТӀагьараталъул бицунеб тӀехьилан дуе гьаб, рацӀцӀалъи абураб магӀна ккола тӀагьараталъул. هي гьеб ат-тӀагьарат абураб рагӀи شاملة элъ щвей гьабулеб буго للوضوء والغسل, цинги каки чуриялдеги ва цинги черх чуриялдеги. وإزالة النجاسة, нажасат тӀаса иналдеги абула рацӀцӀалъи гьабин абун, والتيمم, таяммумалдеги абула, гьелдеги щвей гьабула элъ الآتية, жал хадур рачӀин ругел, مع ما يتعلق بها, эзда хурхараб жо цадахъ. وبدأ мусаннифас байбихьана ببيان الماء الذي هو الأصل في آلتها, лъел баян кьеялъун байбихьана гъосха, الذي гьеб лъингиха هو эб الأصل في آلتها, эб рацӀцӀалъиялъул алатазулъ аслулъун жиб бугеб. Аслияб, основной рацӀцӀалъи дица кьолеб жо буха лъин. مفتتحا بآية, гьединго эс байбихьана, مفتتحا жинца рагьун букӀун хӀалалъ жиндир калам, بآية دالة عليه, эб лъилде тӀойтӀул гьабулеб лъин. Цинги жинца рацӀцӀад гьабулеб жо лъин букӀиналде тӀойтӀул гьабулеб Къуръаналъ аятги хъван, كما فعلوا, цогидазги гьабураб гӀадинан, цогидал муаллифзабаца гьабураб гӀадинан. ШафигӀиясги, цинги асхӀабу ШафигӀияс гӀадинан. قال الله تعالى, فقال, гъос абуна, قال الله تعالى, Аллагьас абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم, وأنزلنا من السماء ماء طهورا, أي مطهرا, дица зобалалдаса рещтӀинабуна ماء лъин طهورا, жинца рацӀцӀалъи гьабулеб, أي مطهرا, ва дица жо рацӀцӀалъи гьабулеб лъин рещтӀинабуна. ويعبر عنه بالمطلق, абула, фукъагьаца илда абула ماء مطلق, ай, щибниги цо жо рацӀцӀад гьабизе, шаргӀалда рекъон хӀалтӀизабизе, хӀалтӀизабиялъе щибги квалквал гьечӀеб лъинха, ماء مطلق, гьебго лъин абулеб жо. يشترط لرفع الحدث. Цинги гьелде абула, гьадна лъиналде абулаха ماء مطلق илан. Гьанже يشترط, мусаннифас абулеб, يشترط шартӀлъула, чара гьечӀого къварагӀуна, لرفع الحدث والنجس, цинги хӀадас борхизе кканани. ХӀадас кколаха, цинги черхалде тӀаде бачӀараб гьукъи, эб гьукъи борхизе кканани. Бугоха определённый хасаб гьукъи, цинги каки чури гьечӀого гьабизе бегьуларел жал ругощ диха. Гьеб хӀадас буго цо, Аллагьас алъура цо, нилъеда лъура цо преградаха, цо запрет. Гьанже гъоб борхизе абураб кколаха, цинги каки чури гьечӀогун как базе запретлъун буго. Гурищха, цинги определённый жал гьаризе запретлъун буго. Гьале гъаб запрет нахъе босе ккола, гьав хӀадас нахъе борхи абулагъулде. Эб жо ккола каки чури. Гьединго буго дайги кӀудияб запрет. Цинги жунублъараб мехалъ, черх хъублъараб мехалъ авлахъалъица гьеб мехалъ бачӀунеб хӀадас гъолде абула цинги гъодинаб хӀадасу акбар, хӀадасу асгъар. ГьитӀинаб гьукъи, кӀудияб гьукъи. Гьанже, يشترط لرفع الحدث, гьеб хӀадас борхизе ккани кӀудияб букӀа, гьитӀинаб букӀа, гьеб борхи абулеб кколаха, каки чури, черх чуризе ккани абулеб жоха. ХӀадас борхизе кканани, والنجس, жо тӀаса инабизе ккани, الذي هو الأصل في الطهارة. Цинги гьеб тӀагьарат абуралъ аслу буха гьелеб хӀадас борхиги, нажасат жо инабиги. Аслияб жо бу гьеб букӀунаха. Гьанже гьеб гьелъие шартӀлъула щиб жо? ماء مطلق. Гьеле ماء مطلق абулеб, жинца жо бацӀцӀад гьабулеб лъин. وهو ماء مطلق щибха кколеб? Ма гьеб лъин ккола, يقع عليه اسم ماء, жинда лъин абураб цӀар кколеб بلا قيد, тӀаде жо-жо байчӀого. Цинги лъин абураб мехалъ, лъин босен абураб мехалъ, лъин кьелаб мехалъ, лъин ан житас абураб жоха, гьеб жо ккола эб. Гьав гӀараб мацӀалда буго ма лъин абураб жоха, тӀаде цогидаб рагӀи жибалалъун батӀияб жоялъун, ماء الورد, одеколон абураб жо, ماء الورد, ماء زعفران, цинги гьедин жо, цинги ха батӀияб цӀар хисулеб. Аб лъин абураб мехалъ, жинда щвей гьабулеб жо ккола гьеб ماء مطلق абулеб жо. Гьанже букӀуна, وإن قيد لموافقة الواقع. ТӀаде жо бан букӀин мегъулде цо рагӀиха, цо вакъигӀалде данде ккун, цинги цо бугеб бакӀ халабун, баккараб бакӀ халабун, гӀурул, лъарал лъел абун, гьедин, كماء البحر, ралъдал лъин абун, гьелъул къваялъ букӀунаро. بخلاف ما, гьеб лъиналъул хилафалда, لا يذكر إلا مقيدا, жинда цӀарго къайд гьабун, цоги жо тӀаде жо бан гуро жиб абулареб, كماء الورد, гьеле одеколон. فلا يرفع الحدث, элъ хӀадас борхула, لقوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا. Аллагьас амру, нужеда лъин батичӀони, нужеца таяммум гьабилан. ماء амру Аллагьас, нужеда лъин батичӀони. ولا النجس, нажаслъаралъун бугеб жоги тӀаса инабуларо гьеб лъеца гурони, لقوله صلى الله تعالى عليه وسلم حين بال الأعرابي في المسجد, агӀрабияв, цинги худа чӀарав гӀарабияв, машгьидалда кӀущараб заманалда, صبوا عليه ذنوبا من ماء, амма носетӀа гел цӀураб лъин тӀен, амма متفق عليه. والذنوب بفتح الذال المعجمة الدلو المملوء, жиб цӀураб гелалда аб жо буго зануб, лъин абун гьабаалде. والأمر للوجوب, гьеб тӀе абураб жоги тӀадаб букӀин кьолаха. Амру гьаму гӀалайгьиссалам амру кьола тӀадаб букӀин. والماء, лъин абураб жо, ينصرف إلى المطلق, гьеб уна цинги лъин абунаха мутӀлакъаб лъин, гьеб ма абураб рагӀиялъ аму гӀалайгьиссалам аварагас, гьелъул магӀна уна мутӀлакъаб лъин абураб жоялде. لتبادره إلى الأذهان, цинги гьеб лъин абураб рагӀиясан бачӀунеб жо гьеб бугелъулха. Одеколон гуро, сок гуро, доб гуро, гуро. فلو رفع مائع غيره, лъин гуребги, цогидабги лъамалъабаца гъоб нажаслъи тӀасе инабиланани, ما وجب غسل البول به, гъолалъун кӀущ чурин, ан лъеца чурин абиларан гӀалайгьиссалам аварагас. ولا التيمم عند فقده, эб лъин батичӀеб мехалъ, فلم تجدوا ماء, лъин батичӀеб заманаялда таяммум гьабе, ракьуда таяммум хасаб жо буха, гурищха, гьеб гьабейиланги абилароан, лъин батичӀони сокалъ чурил абилан. ويشترط الماء المطلق أيضا, гьединго маул мутлакъ абулелъул гьаб лъин шартӀула, في غسل المستحاضة, хӀайз бачӀарал гӀадамал чуризеги, وغسل المسنون, цинги чӀечӀого хӀайз бачӀарал гӀадамги уна гъолъигиха, والغسل المسنون, суннатал черх чуралъиги, والوضوء المجدد, гъоркь ккичӀеб букӀаниги кӀиязеги чурал гьелъиги, гьеб гулъин къварагӀуна. ونحو ذلك مما لا يرفع الحدث. Гъов цинги суннатаб хӀадас борхулареб. Гьадинго тӀад запрет гьечӀеб, ха, масалалъе, суннатаб черх чуриялъ хӀадас борхулароха. Суннатаб черх чури буха чурчӀин бегьулеб жо. Гьединго гъоркь какичури бучиясе, какичуризе, кӀевзе какичуреб мехалъ гъосул, гъоси гьадинго гъосда хӀадас букӀичӀелъул борхулечӀоха. Амма кири щола гъоси, гурищ, кӀеве чурани, суннатаб черх чуралъухъе щола. ХӀадас борхулареб лъун бугеб жалазеги гъобгулъин хӀалтӀизабизе кколеб буго. Гъоб буго аслуялда хӀадас борхизе хӀалтӀизабулеб жо. Амма хӀадас борхи жани гьечӀонаниги гъобгулъин хӀалтӀизабизе кколеб буго. Гьединго мустахӀадат, цинги чӀечӀого хӀайз бачӀарал гӀадамалъул как хӀалаллъиялъе гӀоло, цинги чуризе тӀадаб букӀун гъолъие, ва амма гъоб хӀадас борхуларо, щайгурунани, чӀечӀого бачӀине букӀунлъа цинги гъоб борхичӀониги гьеб лъин къварагӀуна. ولا النجس، مما لا يرفع الحدث ولا النجس, я хӀадас борхулареб, я нажас тӀасе инабулареб букӀананиги, كالغسلة الثانية والثالثة فيهما, цинги гьединго кӀиабизе, цинги лъабабилеб чурулеб, масала, каки чурулеб мехалъ, каки чури хӀадас борхи буха. Амма квера гьумер чуран цо нухалъ, борханаха гьумерас хӀадас. КӀиабилеб чури, лъабабилеб чури суннатаб гурун гьечӀелъул, гьеле хӀадас борхичӀонанигицин сверун гъобгулъин къварагӀуна, букӀин кколелъин къварагӀуна. Фа гьедин гьеб шартӀ буго цингиха, шаргӀалда рекъон, шаргӀалъ бихьизабураб рацӀцӀалъи жиндалъун лъугьунеб жо ккола, гьеле маун мутлакъ. فالمتغير بمستغنى عنه. Гьанже хисараб лъин, بمستغنى عنه, жиндие гьечӀонаниги гӀолеб жоялдалъун хисараб лъин. مخالط, жиб гъорлъги жубараб доб, цинги гъоб хисизабураб жо. طاهر, жибгоги нажасаб жо гуреб, бацӀцӀадаб бугеб, амма лъел тӀагӀам, кьер, махӀ рихи хисизабулеб жо. كزعفران, загӀфиран гӀадаб шафран, تغيرا يمنع إطلاق اسم الماء, цинги лъимилан абураб цӀар тӀаса инабилгӀанса къадар хисана. Гъоб шафран гъолъ кьер хисана кутакалда. Гъоб кьерги хисана, гъолъул краска лъугьана, хаялъунани, гъолъул, гъоб загӀфираналъул лъин лъугьана гъолъул. Жибго лъин غير طهور. Гьеб, амма гъоб загӀфиран жибго бацӀцӀадаб жо буго. БацӀцӀадаб жоги гъолъе жубазабун, цинги гьечӀониги гъолъе лъиналъе букӀуна цо лъин унеб бакӀалдасан гъолъе необходим гъоб хъвачӀого рес гьечӀеб лъиле, цинги ракьалъул порода букӀуна, цинги лъул кьер хисизабулеб, ялъуни гъоркьуге водорослаца букӀуна, гьелъ зарал кьоларо. Гьаб гьечӀонаниги гӀолеб, гъолъул кьер хисизабулеб, тӀагӀам хисизабулеб, махӀ хисизабулеб, жо хисизабунани, кутака хисизабулеб, элда эб лъин лъугьуна غير طهور. Жибго яли гъоб бацӀцӀадаб буха, нажасаб ишха гъоб. Амма жо жинца бацӀцӀад гьабулареб лъугьуна гъоб. كما أنه غير مطلق, غير طهورги غير مطلقги цого жо ккола. إذ ما صدق الطهور والمطلق واحد. ТӀагьурин абулеб жо бихьизабулеб жоги, цинги мутлакъин абураб рагӀиялъ бихьизабулеб жоги цого жо буго. Гьеб буго цого лъин. Жинца жо бацӀцӀад гьабулеб абунаниги гъолда, жиб цогидаб жо гьечӀогун абизе бегьулеб абунаниги, магӀна кӀиго рагӀиялъ батӀияб буха, бихьизабулеб жо цого жо буго. ولا يضر في الطهارة تغير لا يمنع الاسم لقلته. Зарал кьоларо тӀагьараталда жанибха хисабасиялъ, لا يمنع الاسم لقلته. Абица бичин буха, хисабаси бацӀцӀадаб жоялъ гьабулеб бугеб. КӀущ, би, гъодин жоялъ гуреб. ولا متغير بمكث. Гьединго зарал кьоларо гӀемер цо бакӀалда чӀеялъун хисараб лъин, وطين وطحلب, цинги лъелхъе, лъенхъен гъоб жоха, цинги водоросли, цинги гъоб хӀаш, лъелъун, хӀари, лъин унеб бахъ вацахъ, хӀари багъарун кьер хиса, гьеб хӀариялъ абураб, хӀашалъ абурабги, цинги тӀахӀлаб, водорослалъ кьер хисазе гьес буна, гьелъ залал кьоларо. وما في مقره وممره. Гъоб чӀараб бакӀалда, лъим чӀараб бакӀалда буго, унеб бакӀалда буго, как кибрит, сера, цинги доб, цинги вазирних, гьединго гач, لتعذر صون الماء عما ذكر, цинги гьазасан цинги лъим цӀунизе бажаруларелъул. فلا يمنع, цинги التغير به, гьал жалазалъун лъугьараб хиса-васиялъ нахъ чӀваларо إطلاق الاسم عليه, гьеб лъин абураб цӀар гьалда абула кинигиха. وإن أشبه التغير به في الصورة التغير الكثير بمستغنى عنه, тӀаде балагьун, доб гьечӀего гӀолеб загӀфиран гӀадаб жоялъ хисаралда, хиса-васи жинда релълъананиги, гьаб рес унеб бакӀалъа лъин хиса бачӀунеб буха, ва порода буго гьединаб, цинги доб чӀабатӀ бугеб, гьеб зирних бугеб. Гьелъинги, وكذا لا يضر متغير بمجاور. Гьединго зарал кьоларо хиса-баси ккана лъере гъорлъ жубалареб жоялъун. ТӀагьири гъобги бацӀцӀадаб, كعود, махӀ бецинаб жо букӀуна гӀудин абун. Цинги жоха, гӀучӀ ханж, махӀ бецинаб гӀучӀ те ханж гьединан. ودهن, цинги это гӀучӀ бокьана гӀучӀха. ودهن, цинги нах, مطيبين أو لا, жаб кӀиялдаго ялъ مطيبين азе вела, жиб кӀиялъ бецинаб махӀ, цинги бахъинабулеб, ялъ жиб кӀиялдаго бецинаб махӀ бахъинабураб букӀа, أم لا, أو لا, цинги ялъ бахъинабичӀеб букӀа. Бецинаб махӀ бахъинабураб гӀучӀ эхъа махалъ, гъоба лъедаги гъо махӀ асар гьабичӀеб букӀинчха, амма гӀучӀ лъеда гъорлъ жубалараб жо буха, гьелъ зарал кьоларо. أو بتراب, ялъинго зарал кьоларо, лъинго жубанагицини, طرح فيه في الأثر, гъорлъе бара ракьалъ гьабурабги. لأن تغيره بذلك. Цинги щай гъоб, цинги гьал жалазалъун зарал кьолареб, щай гурони гьал рицарал жалазалъун гъолъие лъугьараб тагъайюр хиса-баси буго, لكونه, эб букӀиналъе гӀоло, цинги في الأول, тӀоцебесеб мисалалда, гӀудгин дугьналда, تروحا, гӀицӀаб махӀ боси буго эб ха, гъолда аскӀоб бугеб жоялъул махӀ лъеде бачӀин буго эб. Гьеб, وفي الثاني, кӀиабилелда, цинги ракь гъорлъе бараб мехалъ гъолъие лъугьараб хӀабургъи كدورة, эб хӀабургъи буго, لا يمنع إطلاق الاسم عليه, гьеб цо дагьаб махӀ босараб гъорлъе жубачӀеб ха, лъеда гъорлъе жубараб жо лъечӀониги, махӀ босараб лъеда, ялъунани гъорлъе бараб ракьалъ хӀабургъараб лъеда, лъин абуларищ лъеца абулелъул. والثاني абулеб буго, цинги Азгьаралъул мукъабилас абулеб буго, يضر, элъ зарал кьолил. كالمتغير بنجس مجاور في الأول وبزعفران في الثاني. Ас аб къияс гьабулеб буго. Цинги ас абулеб буго, كالمتغير بنجس مجاور. Гъоба, цинги гъорлъе жубачӀеб вани, гъолде гъорлъе нажасаб рехараб жо мехалъ, гъоб нажасаб жоялъул махӀ бахъанани гъоб лъидасан. Зарал кьолев гӀадинан дила гьаниги кьелила. Ва цинги гьединго бацӀцӀадаб загӀфираналъ кьер хисизабураб мехалъ зарал кьолеб, гъодинабго бацӀцӀадаб ракьалъ хисизабураб мехалъ щай зарал кьолареб? Гьеб долда релълъинабун гьаниги кьелил абулеб буго гьаб Азгьаралъул мукъабилас, ШафигӀиясул гьединаб рагӀи буго. وفرق الأزهر, цинги ШафигӀияс жинцаго цинги батӀалъи чӀезабулеб кӀел гьоркьоб, цинги نجس مجاور, гъорлъе жубалареб, амма нажас жо гъорлъе рехани лъин нажаслъулеб. Гъорлъе жубалареб бацӀцӀадаб, амма махӀ бахъинабулеб букӀаниги жо рехани нажаслъулареб, мутагъайирлъулареб, тӀагьурият тӀаса унареб лъин алъи зарал кьолареб, щиб кӀел гьоркьоб батӀалъи. بغلظ أمر النجس. Гьес абулеб буго, нажасаб жо дила захӀматаб жо бугила, гьелъул иш бицатаб бугила. Ва гьелъиги элда аб къияс гьабун данде кколарила. وبطهورية التراب. Ракь дила, гъоб лъин жинца хисизабураб гъоб ракь, гъоб жибгоги тӀагьур бугила. Ракьалдаги кӀола лъеца гьабулеб функция гьабизе таяммумалъул бакӀалда. Гьеб жибгоги тӀагьур бугила. Гьелъинги загӀфиран, بخلاف الزعفران, загӀфираналъул хилафалда, загӀфиран гьединаб свойство гьечӀила гьелъул, загӀфираналда эб релълъиназе бегьулар абулеб авалас. وإن كان طاهرا، وإن كان بخلاف الزعفران, загӀфираналъул хилафалда, وإن كان طاهرا, эб загӀфиран бацӀцӀадаб батанигицин. لأنه لا يستعمل في حدث ولا نجس, цинги я хӀадас тӀаса инабизе, я нажас цинги борхизе, цинги эб хӀалтӀизабуларелъул, гъоб гьабула. أما المتغير بتراب تهب به الريح, амма гьороца босун гъорлъе ракьалъ хӀабургъинабураб лъилилан абунани, فلا يضر جزما. Цинги гьелъ зарал кьоларо чӀван къотӀун, хилаф гьечӀун. وضبط المجاور, мужавир, лъеда мадугьаллъи гьабулеб жо абураб жо, лъеда гъорлъ жубалеб жоги рикӀ бицана къас, лъеда мадугьалихъ чӀолеб жо бицана. Эб щиб жо? Мужавиралъ магӀна гьабуна, بما, гьеб жо бугила гьеб, лъи чӀван къотӀараб жо лъуна, цинги баян кьуна, بما, гьеб жо бугил, يمكن فصله. Гьалаб лъим буго, гьаб бугил абизе бажарулеб. والمخالط بما لا يمكن فصله. Ракь киб бугеб, лъим киб бугеб лъаларелъул, нилъеда гъоб хӀабур гъар мехалъ. Гьединго загӀфиранги лъалар. Амма нахги нилъеда рихьулахъ лъе тӀад чӀола, цинги гъорлъехъер гӀучӀги ва бихьулеб. Гьеб бичӀчӀана. ويكره المشمس, бакъалъ бухӀизабураб лъин карагьатаб букӀуна. أي ما سخنته الشمس, ракьалъ бухӀизабураб, في البدن, черхалде хӀалтӀизабизе карагьатаб буго гьеб. خوف البرص абулеб проказа, унти ккеялде хӀинкъун. بأن يكون بقطر حار, бухӀарал улкабазда вугев чи. كالحجاز гӀадаб бакӀалда. Гьецинги гьеб гьедин бакӀалда бакъуца бухӀизабураб лъин бегьуларо, карагьатаб буго, في إناء منطبع. Цинги жиб цӀарагӀалда жанибха منطبع, жинца квартӀил кьаби къабул гьабулеб. ТӀад кьабинаха дунзил ан данде бахъун, металлический жоха. كالحديد, мах гӀадаб. لأن الشمس, цинги щай гьеб карагьатаб буго, щайгурелъул бакъ, بحدتها, гъолъул багӀариялъ, бегӀерлъиялъ, تفصل منه, гъолъ бичӀчӀизабула, бачӀинабула гъоб махалдасан, زهومة, беэнлъи, تعلو الماء, лъе тӀад чӀолеб. فإذا لاقت البدن, гьеб жо цинги черхалде бачӀараб мехалъ, цинги гьанже кьаву ханже беэнлъи кроватлъи гъобха, кьаву, цинги цо васан гъоб жо бачӀиналха, цинги лъеда гъорлъ цо плёнка лъугьинал гъорлъ баха, цинги беэнлъиги къуратлъи гъоб манаха, гъобаса бачӀунеб, цинги гьеб кьавуха. Гьанже гьеб жо бачӀуна, гъоб лъе тӀад чӀола цинги. فإذا لاقت البدن, гъоб лъеда цадахъ чорхолъе ар мехалъ, بسخونتها, гъоб бухӀараб лъингун цадахъ, цинги بسخونتها, доб бакъалъ бухӀизабураб бухӀигун цадахъха. خيف, хӀинкъи букӀуна, أن تقبض عليه. Цинги гъоб черхалда гъоб гъоркье лъугьинил абунха, гъоб черхалда гъоб черх гъелъ кквелебил абун, فتحبس الدم, гъолъ бичӀчӀизабилил. فيحصل البرص. Гъолъе ун зарал бугеб жо унха, маххала металлический жоялъ бачӀараб гьеб зугьумат, гьеб кьаву, гьеб беэнлъи, гьеб жо цинги плёнка гӀадин жукӀунахъа, нах гӀадин жукӀунахъа, цинги гьелъ гъобе кожал гъорлъиги ун, гъорлъиги биялъе зарал гьабилил. فيحصل البرص, гьебмехалъ гьеб унтиги лъугьунел. بخلاف المسخن بالنار, цӀаялъ гьабурани, فلا يكره, гьеб карагьат гьечӀо, لذهاب الزهومة بها, илалъун, цӀаялалъун гъотӀаса унел абулеб цинги. والمستعمل في فرض الطهارة, гьединго жиб хӀалтӀизабураб лъингиха паризаяб тӀагьараталъе, عن الحدث, ва нилъеца бицана хӀадас щиб жояли. كالغسلة الأولى فيه, цинги гъоб каки чурул мехалъ, я черх чурул мехалъ, тӀоцебесеб чуриялъе, кӀиабизе лъабабилеб чури суннатаб буго, элъ лъинги, цинги тӀагӀам кьер махӀ гьечӀого, нилъер черхалъа нахъе бачӀараб лъинги, цинги хӀалтӀизабураб лъин абуларо гьелда. Паризаяб тӀоцебесеб нухалъ чурлеб, чуриха, каки чуриялъул гьумер чурараб, чурараб. Гьеб лъинги, قيل, гьас абулеб буго, ونفلها, суннатаб жоялъе хӀалтӀизабураб лъингилаха. Абулеб قيل гьас, كالغسلة الثانية والثالثة, цинги кӀиабилеб, лъабабилеб чурараб чури гӀадаб, والوضوء المجدد, кӀиабилеб каки чурараб, гъоркь каки чури биххилалде чурараб каки чуриги, والغسل المسنون, суннатаб черх чуриялъе хӀалтӀизабураб лъинги, гьебгилан абулеб буго قيل гьас, гьелъул хӀукму щиб бугеб? غير طهور. Гьеб лъин, цо нухалъ каки чуриялъе, черх чуриялъе хӀалтӀизабураб лъин, غير طهور, жинца жо бацӀцӀад гьабулареб буго, في الجديد. Жадидаб рагӀи буго гьениб. Леха, нилъер амруха, في الجديد амруха, значит, къадим илъул гӀаксаб букӀунаха. Щай гьеб далил щиб гьелъие? لأن الصحابة رضي الله عنهم لم يجمعوا المستعمل في أسفارهم. АсхӀабзабазул ижмагӀ буго хайдна, вушхъицин. Гьез цониги, кин цониги чияс, цинги сапаразда ругеб мехалъ каки чурараб лъин бакӀарулеб букӀичӀо. القليلة الماء, сапаразда лъиналги дагьал, ليتطهروا به, кӀиабизе каки чуризе букӀин. بل عدلوا عنه إلى التيمم. Лъунаха кӀиабизе гъоз цониги чияс чоричӀелъал. Киданиги цо лъеца каки чури, цо нухалъ чурараб мехалъ лъин уже хӀалтӀизабураб лъун букӀин. والقديم, къадимас абулего, أنه طهور, гурила эб кӀиаб лъабалиги хӀалтӀизе бегьула цого лъин, хисабасе кколечӀони, щай لوصف الماء في الآية السابقة بلفظ طهور, зодасан ماء طهورا абураб рагӀи абула Аллагьас, лъела хӀакъатулъ. المقتضي تكرر طهور абураб буго, гӀемераб бацӀцӀад гьабулеб анха. Элъ кьолащила хадув кӀиго лъабал нух бацӀцӀад гьазе кӀолелъулда. المقتضي аб рагӀиялъги кьолеб تكرر الطهارة به, илалъун рацӀцӀалъи такрарлъулеб букӀин. كضروب абула, гӀемер кьабулев чи абула, لمن يتكرر به الضرب. ГӀемер вагъулев чиясда абула ضروب. وأجيب, элъие жаваб гьабулеб буго, بتكرر الطهارة به, эб гӀемер бацӀцӀад гьабулеб жо абула, эб рацӀцӀалъи, илалъун рацӀцӀалъи Такрарлъи дила, فيما يتردد على المحل. Я букӀунила черхалда гьабал чурун иного гьаб лъин цого лъин инугун гьани, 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 гьани бацӀцӀунаго. Гъушха, гьале хал бацӀцӀад гьавули, гьавули, гьавули буго. Гьеле гъолъул тӀагьурият. دون المنفصل. Цинги гъубасан бичӀчӀун тухаду, хӀалтӀизабулеб лагаласан нахъе батӀалъун хаду, кӀиябизеги тӀабуссинабизе абураб магӀна кьоларо гьелъ. جمعا بين الدليلين. Эб кӀиго далилалда данде бачун. Къуръаналда тӀагьурун абун буго. Эб рагӀиялъ кьезе кколаха кӀиябизеги лъабабизе, буквально басани, кӀиябизеги лъабабизеги гӀемер бацӀцӀад гьабулеб, кӀияб лъабалиги бацӀцӀад гьабулеб абураб кьезе хъумугъулъ. Амма нилъеда бихьулев асхӀабзабазул ижмагӀ гъоз хӀалтӀизабунгутӀиялъулъ. Цинги цониги чияс кӀияб кӀиябизе лъабал хӀалтӀизабун гьечӀо. Гьелъ бичӀчӀулев буго, значит, цонухъ гурониги хӀалтӀизе бегьуларлъи. Гьеб мехалъ тӀагьурун абураб рагӀи кихъ бичӀчӀулеб Къуръаналъул аяталъул? Гьеб бичӀчӀизе кколаха цого лагаялъул чанго бутӀа, халас тӀаращан цого лага цохӀого лъица бацӀцӀад гьабулеб букӀин, гьеб ккола тӀагьурият. والأصح أن المستعمل في نفل الطهارة على الجديد طاهر. Амма асахӀаб рагӀи буго, жадидаб рагӀалде къун, какичурараб лъин, цинги жинца жо бацӀцӀад гьабулареб, мустагӀмал лъугьунеб бугел абураб рагӀалде къун, суннатаб какичуриялъе хӀалтӀизабураб. КӀиабизе, паризаяб букӀаниги какичури кӀиабизеги лъабабизеги лугбу чуризе хӀалтӀизабураб лъин гьеб бацӀцӀадаб букӀуна. وشبهت العبارة, мусаннифасул гӀибараталъ щвеяна, في فرض الطهارة амха фаризаяб, абизе черх чури абичӀха цинги гъосха. Гьел рагӀиялъ щвеяна, ما гьеб жоги اغتسلت به الذمية لتحل لزوجها المسلم. Цинги зиммияй гӀадан, цинги бусурманай гури гӀаданха, бусурманазул цинги цӀуна-къаялда гъоркьиги, гьединай гӀадан цинги чведезе чведаралъин, لتحل لزوجها المسلم. Бусурманав чияс зиммияй китабияй цинги ячине бегьулъул, гьей ячарай гьей гӀадан гъосие хӀалаллъизе йикӀине чведаралъинги, бусурман гьечӀониги цинги гъобги гьагъаб фарзе тӀагьара, паризаяб черх чури абураб жо гъорлъе уна. فهو على الجديد غير طهور. Эбги жинца жо бацӀцӀад гьабулареб ккола, لأنه أزال المانع. Гъорлъе гъолъул хӀадас бахъичӀониги, росасе гъолъул букӀараб гьукъи борхалъул. Гъого хӀадас хӀажи ккоха. وقيل абулего, إنه طهور бугил, لأن غسلها ليس بعبادة. Къилас абулего, элъул эб черх чури гӀибадат гурелъул далил. Цинги гъой кинха букӀин гӀибадат бусурман гури гӀадамалъул. وما توضأ به, цинги эб къила буха разихӀаб рагӀи буго, кин бугониги гъолъ определённый функция тӀубана гъоб черх чуриялъ, росасе гъой хӀалал гьаюна, гьеб жо, эб жо лъин, уже хӀалтӀаралъин ккол алуцих. وما توضأ به الصبي فهو أيضا غير طهور. ГьитӀинал лъимаца какичурараб жоги бацӀцӀадаб гурелъин ккола, уже жинца жо бацӀцӀад гьабуларелъинха. إذ المراد بالفرض هنا, гьаниб парзалъе хӀалтӀизабураб абураб мурад буго, ما لا بد منه. ГьабичӀогун рес гьечӀеб жо абураб ккола гъоб. أثم بتركه أم لا, эб гьабичӀого танани мунагьалъукье кколеб букӀа, кколареб букӀа. ГьитӀинал лъимер батӀаго какичуричӀогун букӀиналъун, какичуричӀого как банани гъолъие мунагь хъвалароха. Цинги амма базе бихьизабураб къагӀида буха чуризе чурун базе. Гьецинги гъоб мунагь хъвалареб лъимадиги бихьизабун бугелъул гьеб гӀолоцин. Гьеб кваризалъун йикӀун. Цинги, ولا بد لصحة صلاة الصبي مثلا من وضوئه. Масала, гьитӀинал лъимадул цинги как бейзе кканани, эсул какичури къварагӀинлъул, ва каклъун рикӀкӀине кканани. Гьадинго гъосул расандилъун хутӀилаха какичури банани. Амма мунагьалъукье кколаро, амма каклъун рикӀкӀине ккани гъосиеги гьечӀого гӀолжугурлъугъ. وسيأتي المستعمل في النجاسة في بابها, нажасаб жо хӀалтӀизабулаго, хӀалтӀизабуралъин, нажасаб жо чуризе хӀалтӀизабуралъин, цинги гьелъул хӀукму хадуб бачӀина. فإن جمع المستعمل على الجديد, гьанже гьединан гьеб хӀалтӀизабураб, чин гьикъерги хисун гьечӀо, махӀги хисун гьечӀо, гъоб лъеца гьабураб жо буго, гъолъ цо хӀадас борхун буго, гьеб лъугьана мустагӀмал. Гьанже гьеб мустагӀмалаб лъин данде бакӀана, قلتين кӀиго къуллаялде бахараб жо. КӀинусел 20 къоло хадуб литр гӀанс жоха. فطهور في الأصح. АсахӀас абулего гьанже цинги тӀагьурун бугил абун. Гьанже нилъеда бихьулеб буха, нилъеца церсасда бицараб къагӀида, Нававияс кин хӀалтӀизабураб, нилъе бачӀана ал-Азгьар абураб рагӀи. Азгьар абураб рагӀиялъ нилъе бачӀана гьеб хилаф букӀин имам ШафигӀисул рагӀабазда жаниб, في الأظهر бачӀана балцебе. Цинги гъосул рагӀабазда жаниб хилаф букӀин. Гъоба хилафги къуватаб букӀин. Гьанже бачӀана нилъеда асахӀ абураб рагӀи. БачӀана нилъе къадим, жадид абураб рагӀаби. Цинги гъос хӀалтӀизабулеб буха, цинги жиндиго правила гьалеха. فطهور في الأصح. Гьелъ нилъер бичӀчӀула щиб жо? Гьениб жаниб хилаф букӀин. ШафигӀиясул рагӀабазулъ гуреб, ШафигӀи мазгьабалъул имамзабазул каламалда жаниб, эб хилафги гӀизан къуватаб букӀин, асахӀ абун бугелъул. Къуват гьечӀани гъос сахӀихӀ абила ахацин. Гьанже كما لو جمع النجس, нажаслъараб лъим данде бакӀарараб мехалъ гӀадинан, فبلغ قلتين من غير تغير, цинги кӀиго хисабасеги гьечӀогун, цинги жинди хисабасеги гьечӀогун, кӀиго къулалде гъоб лъим бахана, бахараб мехалъ гъоб нажаслъараб лъим бацӀцӀалъулеб букӀин лъалеб хӀукму буха, гьелда къияс гьабун, абулев асиги гьабги бацӀцӀалъулел. والثاني, цанис абулеб буго, ла, бацӀцӀалъуларел. Гьаб хӀалтӀизабураб лъим кӀиабизеги жиб хӀалтӀизабизе бегьулеблъун лъугьунарел. БатӀалъи щиб, нажаслъарабни бацӀцӀалъулеб. Аб щай, абулеб, والفرق, батӀалъи бугел кӀияс гьоркьор абулеб буго, цинги санияс, асахӀалъул мукъабилас. АсахӀас аб къияс гьабунха дулда. Ас абулеб буго, أنه لا يخرج بالجمع عن وصفه بالاستعمال، لا يخرج بالجمع, гьеб данде бакӀарунила абун, عن وصفه بالاستعمال, хӀалтӀизабураб лъимила абураб цӀар нахъе унарого гурищила. بخلاف النجس, цинги нажасаб лъимила абураб жо нахъе унила дов кӀиго къулалде бахараб мехалъ. Абин гьедин батӀа бахъулев саниясха. Бугониги асахӀас дулда къияс гьаби бергьинаб муха. Нававияс бергьинаб муха дулда къиясги гьабун бегьилила абурай. ولا تنجس قلتا الماء, цинги кӀиго къулалде бахараб, яла кӀинусел 20 къулалъ хадуб литралде бахараб лъим нажаслъуларо, بملاقاة نجس. Гъолда нажасаб жо, цин кӀущалъул капля ана, я би чвахана гьоркьобе, я цинги гьелъун цогидал нажаслъарал жал гъотлъи лъугьунил абун, гъотлъи лъугьарабго эб нажаслъуларо кӀиго къулалде бахараб бугони. Илъи щибниги гьаларо элъ. لحديث, аварагасул хӀадис бугелъул, إذا بلغ الماء قلتين, лъим кӀиго къулалде бахараб мехалъ, لم يحمل الخبث, эб нажаслъуларила абураб. صححه, эб хӀадис сахӀихӀаб абуна Ибну ХӀиббаница ва гъайру, эв гуресги. وفي رواية لأبي داود وغيره, Абу Давудицаги цогияз бицараб риваяталда буго, بإسناد صحيح, кьучӀаб иснадлъун, فإنه لا ينجس абураб рагӀаби руго цоги хӀадисалда, цоги риваяталда, гьеб хӀадисалъул. Гьеб нажаслъуларил. وهو المراد, эбго буго мурадги, بقوله لم يحمل الخبث, чороклъи баччуларо элъ абураб, أي يدفع النجس ولا يقبله, нажаслъи нахъ чӀвала, къабул гьабуларо абураб магӀна кколалъул. فإن غيره, гьанже бачӀ гъотлъи ккарабго гъолъулъи асар гьабуларо. Гьанже балагьаха. فإن غيره, أي الماء القلتين, гъотлъи ккара, أي الماء القلتين, кӀиго къулалде бахараб лъим бугеб лъин хисизе гьабунани гъубе гъотлъи ккараб нажасаб жоялъ, فنجس, гьеб мехалъ нажаслъугъ. لحديث ابن ماجه وغيره, Ибну Мажагьицаги бицараб, цогияца бицараб хӀадис бугелъул, الماء لا ينجسه شيء, лъин нажас гьабуларо цониги жоялъ, إلا ما, гьеб жоялъ гурони, غلب على ريحه وطعمه ولونه, махӀ, тӀагӀам, кьер, гъолдасан бергьараб жояли хутӀунилан абун халеха. Цинги гъолъул тӀагӀам, махӀ, кьер хисизе гьабунани гъотлъи ккараб нажасаб жоялъ, нажаслъулайилан абураб жо бичӀчӀулеб буго гьаб хӀадисалдасан. Гьеб мехалъ, нилъер бичӀчӀизе кколаха, доба цебе бицун араб, кӀиго къулалде бахараб лъеца нажаслъи къабул гьабуларо абураб хӀадис, гьаб хӀадисалдаса бичӀчӀулеб буха, хисичӀонани, гурсин, гъоб лъин хисун гьечӀонани букӀуна гъоб. А хисанани, гьезие зарал гьабула. فإن زال تغيره بنفسه, гьеб кӀиго къулалде бахараб лъел хисабасе жиб жинса тӀаса ана, أي من غير انضمام شيء إليه, цинги гьел тӀаде щибго жо хӀалтӀи гьабичӀого, كأن زال بطول المكث, гъоб тӀаса ана гӀемер цо бал тараб мехалъ, أو بماء انضم إليه, гьелъул тӀаде лъимги бачӀун, ана гъо махӀ, кьер, тӀагӀам, гъо нажасалъул гъос нахъе. طهر كما كان, эб бацӀцӀалъ букӀараб гӀадинан, لزوال سبب النجاسة, гъоб нажаслъ букӀиналъе, кӀиго къулалде бахараб лъин нажаслъиялъ сабаб букӀунаха тӀагӀам, кьер, махӀ хиси гурсин, эб сабаб тӀаса ун бугелъулха. أو بمسك وزعفران. Гьанже миск, махӀ тӀагӀинабизе гъотлъи миск тӀуна гъобе, кьер тӀагӀинабизе, кьер хисизабизе нажасалда релълъараб букӀараб загӀфиран тӀуна. وخل, гьелъун тӀагӀам хвезабизе, тӀагӀам ва нажасалъул тӀагӀам инабизе цинги къанцӀа тӀуна. أي لم توجد رائحة النجاسة بالمسك ولا لونها بالزعفران ولا طعمها بالخل. Цинги мискалъ нажасалъул махӀги бахчана, алъул цинги кьер загӀфираналъги бахчана, цинги тӀагӀамги къанцӀаялъ бахчана. فلا يطهر, гьеб бацӀцӀалъун кколаро. للشك, цинги шаклъи бугелъул, في أن التغير, гъоркь букӀараб, нажасаб жоялъун букӀараб хисабасе, زال أو استتر. ТӀасайищ араб гъоб, бахчунищ бугел. بل الظاهر الاستتار бугоха. وكذا تراب وجص في الأظهر. Цинги гьединго ракьги я гачги, элъ рокь ракь бан, гъотлъи гач бан хисабасе тӀаса ананиги бацӀцӀалъуларо. للشك المذكور, гъотлъ тӀаса инабищ бугеб, ялъун бахчунищ бугеб лъаларелъулха. والثاني يطهر بذلك абулеб, гьалеха Азгьар бачӀана гьанжеги. Имам ШафигӀиясул рагӀаби рухъа цинги. والثاني يطهر بذلك абулеб, لأنه لا يغلب فيه شيء من الأوصاف الثلاثة. Цинги гьеб лъин, гьаб сагӀаталда жаниб гьаб лъилал цониги лъабабго сипат, я тӀагӀам, я кьер, я махӀ бергьун гьечӀого дила. فلا يستتر التغير. Элъ хисабасе бахчуларил абунцинха. Гьанже гьадин рагӀи бухъабха. للشك. والثاني абулеб гьадинан, يطهر بذلك. Гьаб тураб жинс буха лъиц бицунеб жо, хурш ракьги, цинги гачги. لأنه турабги жинсги لا يغلب فيه شيء من الأوصاف الثلاثة. Гьеб я кьералда, я доб жолда, ракьалда, я гьеб гипсалдаха, гачалда, гьаб цӀакъ къуватаб кьер бугеб, я къуватаб махӀ бугеб, я къуватаб тӀагӀам бугеб гурелъул гьеб кӀиябго жоха, гьеб гъалиб бергьараб гьечӀила. فلا يستر التغير. Элъ цинги хисабасе бахчуларила, я бахчизе ккани, алда жаниб къуватаб гьечӀелъидал гъоб жиндаго жаниб. Мисалалъе, мискалъ бахчилаха къуватаб махӀ бугеб букӀуналъ, нажасалъ махӀ бахчила. Къуватаб кьер бугеб загӀфираналъ бахчила, къуватаб тӀагӀам бугеб къанцӀаялъ бахчила. Ал кӀиялда жаниб я тӀагӀам, я кьер, я махӀ гьедин къуват гьечӀила, алъ щиб жо бахчулеб абулеб цинги санияс. Алъ бахчараб жо гурел эб. ودفع, гьеб рагӀи нахъчӀвана, بأنه يكدر الماء, хӀабургъин абулеб гуро элъ эб. والكدور, хӀабургъинги من أسباب الستر, элъ бахчул гурел. فإن صفا الماء, гьанже гъоб хӀабургъинги абун букӀун, тӀокӀкӀун ана гъогушха, فلا تغير به, гьанже батичӀо цинги гъоб нажаса жоллъун букӀараб кьерниги, махӀниги, тӀагӀамги, طهر جزما. Масалалъе, загӀфираналъ багӀар гьабун букӀараб ракьуца хӀабургъин абураб мехалъ, гьанже багӀарлъи тӀаса инебищ гъолда абулеб, тӀасайищ араб, ялъуни багӀарлъи гъолъ бахчищ бахчараб? Суал хутӀулеб буха. Гьанже тӀокӀкӀун ана, багӀарлъиги батичӀо, бегьанаха. ودونهما، أي والماء دون القلتين, кӀиго къулаялде бахинчӀеб лъин. ينجس بالملاقاة. Эб нажаса жолда хъварабго нажаслъула. Киса босараб нилъеца эб нажаслъулелъи? لمفهوم حديث القلتين السابق, дова цебе аралъул нилъеда, цинги, إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث абун, кӀиго къулаялде бахараб мехалъ лъин нажаслъуларел абун. Элъ кьола мафгьуму мухалафатил абун жо букӀуна, цинги кӀиго къулаялде бахараб мехалъилан щай гӀалайгьиссалам абураб гъола жаниб цо магӀна гьечӀеб мехалъ. Гьеле гьединаб жоялъ масала гӀаксаб магӀнаха. КӀиго къулаялде бахараб мехалъ цинги лъин нажаслъуларо абураб жоялъ кьола, кӀиго къулаялде бахинчӀеб нажаслъула абураб жо. Гьеле гьеб буго мафгьум. ХӀадис ас-сабикъи ал-мухассиси, гьаб хӀадисалъул мафгьумалъ кӀиго къулаялде бахинчӀеб лъинали нажаслъула абураб жо ккола мафгьумха. Цо жоялъун абураб жоялъан нилъеда буквально гъоб рагӀиялъул магӀна гуреб, амма гъолъул магӀнаялдасан бичӀчӀараб гӀакс. Гьелъ хаслъи кьолеб буго, لمنطوق حديث الماء لا ينجسه شيء абураб хӀадисалъул мантӀукъалъе. МантӀукъ ккола, цинги цо дуца абураб рагӀиялдасан буквально бичӀчӀулеб жо. Цинги гьалаб хӀадисалъ абун буго: الماء لا ينجسه شيء. Лъин нажас гьабуларо сунцаниги тӀагӀам, кьер, махӀ хисанаяли хутӀун абун гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб жо буго, буквально дуца абуралъун буго жо буго мантӀукъ. Гьанже цо-цо калам букӀана нилъер. МантӀукъги бугебха. Цадахъго мафгьумин абун цоги жоги бичӀчӀулеб. Мисалалъе, гъоб цо хӀадис балагье. КӀиго къулаялде бахараб лъин нажаслъуларо абун гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб жо буго мантӀукъ. Амма гъоба буго нилъер цоги бичӀчӀулеб жо. КӀиго къулаялде бахинчӀебали нажаслъула абун гурищ цинха. Гьебмехалъ, гъоб хӀадисалъ бичӀчӀулеб буго кӀиго къулаялде бахинчӀеб лъин нажаслъулеблъи. Гьаб хӀадисалъ абулеб буго, лъин дилан нажаслъуларила, цинги тӀагӀам, кьер, махӀ хисани гурнани. Гьанже гьаб хӀадисалъул мафгьумалъ, кӀиго къулалде бахинчӀунаяли нажаслъула абураб жоялъ бичӀчӀизабулеб буго доб хӀадисалъул магӀна. Щиб абун? КӀиго къулаялде бахараб бугеб мехалъ бугоха доб нажаслъулареб. БахинчӀеб батани нажаслъула абураб жо бичӀчӀизабулеб буго доб хӀадисалъаги. نعم، إن ورد على النجاسة, цинги нажаса жолъе тӀайкӀунан доб лъин, ففيه تفصيل يأتي في بابها, гьеб хасаб хӀукму буха, الماء الوارد. Гьанже букӀуна фукъагьаца хӀалтӀараб жо, гӀамлъи, хаслъи абун жо. Цо хӀадисалъ гӀамго бицуна цо жо. Хадуб гъолъие баян кьола, гъула гъорлъан бахъула цоги хӀадисалъун, цоги аяталъун, цо определённый ахӀкамал. Мисалалъе, гьаб хӀадисалъ бичӀчӀулеб буквально гьаб хӀадис босани: الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على طعمه أو لونه أو ريحه. Лъин нажас гьабуларо сунцаниги, тӀагӀам, кьер, махӀ хисизабунани гуронанил абулеб гьаб хӀадисалда. Гьаниб буго гӀамлъи. Щиб жо? Гьаб хӀадисалдасан бичӀчӀулего кӀиго къулалде бахараб букӀаниги, бахичӀеб букӀаниги абураб хӀукму, кӀиябго хӀукму гъорлъе уна гьаб хӀадисалдеха. Гьаб хӀадисалъул гӀамлъиялда гъорлъе уна бахарабги бахичӀебги лъин, кӀиго бахан букӀа, бахичӀеб букӀа, тӀагӀам кьер махӀ хисан йигурнани, нажасаб жоялъ илъи зарал гьабуларин абун бичӀчӀулего гьаб хӀадисалдаса. Амма нилъеда цоги хӀадисалдаса бичӀчӀулеб буго кӀиго къулалде бахинчӀеб мехалъ гьабулеблъи. Мехалъ, значит, гьаб хӀадисалъ абулеб бугеб жо буго, цинги лъин, тӀагӀам, кьер, махӀ хисанани гурунани къварилъи букӀунел абураб жо кӀиго къулаялде бахаралъел бицунеб буго долъ, значит. КӀиго къулалде бахинчӀеб доб хӀукмуялдасан гъорлъе бахъулеб буго цоги хӀадисалъ. Гьеб жо Аллагь хас тахсисин абун. Гъоб хӀадисалсан, цересел хӀадисалсан бичӀчӀулеб буго нилъеда кӀиго къулалде бахинчӀунани баччулелъи гъолъ нажаслъи, гьай мехалъ гъоло гъоб хӀукмуги бачӀуна аниб, гьаб хӀадисалъул бицун жо гьоркьобеха, лъин, цинги кьер, тӀагӀам, махӀ хисани гурунани нажасаб жоялъун зарал кьоларо абуралъун бугеб жо, эб Аллагь жаниб хутӀулаха, эб хӀадисалъ бицун жо букӀуна, значит, кӀиго къулалде бахаралъел, бахинчӀелъул хӀукму гъолъ бицун бугелъул. نعم، إن ورد على نجاسة، فإن بلغهما بماء. Гьанже нажаслъунги бугеб, цинги кӀиго къулалде бахинчӀелъин нилъер бичӀчӀанаха, цинги 100 литр вилълъин, кӀвашул цинги капля, бихьулеб капля гъорлъе ани нажаслъула. Гьанже гъоб нажаслъаралъин кӀиго къулалде бахана بماء, тӀаде лъинги тӀун. ولا تغير به, хиса-басиги батичӀо. فطهور. Эб мехалъ эб жинца жо бацӀцӀад гьабулеб ккола, لما ورد، لما تقدم, добго хӀадисалъ гӀолоха кӀиго къулалде бахаралъин бацӀцӀад гьабулеб абунелъул. فلو كثر بإيراد طهور، فلو كثر, элде тӀаде элдасан цӀикӀкӀараб бацӀцӀадаб лъин тӀуна. Цинги 50 литр бугеб лъин букӀана, 100 тӀае тӀуна. بإيراد طهور، أي أورد عليه طهور أكثر منه. Гъолдасанги цӀикӀкӀун тӀае тӀуна. Цинги فلم يبلغهما, 150 литр кканаха, бахичӀо всё равно кӀиго къулалде, لم يطهر. Цинги бацӀцӀалъулун кколаро, эб гъобгун нажасаб лъин хутӀула гъоб. وقيل هو طاهر لا طهور, къилас абулего бацӀцӀалъанила гъоб, لا طهور, амма жиндаго жо бацӀцӀад гьабизе кӀолеб лъугьинчӀил. لأنه مغسول كالثوب, эб лъиндила, 50 литр тӀаде 100 бацӀцӀад тӀун мехалъ, ретӀел чурараб киниги чуранила гъоб лъин. Ва гъорлъ аргъо нажаси нахъе анил абулеб къилас. Амма хӀалтӀизе базе бегьиларила щайгурони кӀиго къулалде бахинчӀелъул. والكلام, гьаб калам буго, гъоркьуги гъоб лъеде тӀаде, дагьаги гӀемер тӀаде тӀеялъун, гьеб бацӀцӀалъулищ, бацӀцӀалъулищ аб калам буго, فيما, гьеб жолда, гьеб масъалада, ليس فيه, гьеб лъел хӀакъалъ бицун буго, ليس فيه نجاسة جزما. Инди цинги гуро. ليس فيه نجاسة جامدة. Бакъвараб, тӀинда нажасаб жо гьаб сагӀатги батичӀин хоба. А сагӀат ва нажасаб жо бунани, вай тӀай тӀеялъун, щихъе пайда букӀинеха. ولو انتفى الإيراد, нажасалъе тӀаде тӀаялъ бицуналха. ТӀаде тӀечӀо, нажасаб тӀуна цогидалда гъорлъе. أو الطهورية, гьелъун тӀаде тӀураб, цинги лъин жибго бацӀцӀадаб букӀичӀо, жинца жо бацӀцӀад гьабулеб букӀичӀо. أو الأكثرية, гьелъун гъоб гъолдасан цӀикӀкӀараб букӀичӀо. فهو على نجاسته جزما, гьеб мехалъни гьеб лъин бацӀцӀалъунин абулев чиго гьечӀо. Нажасал тӀаде, 50 нажасал тӀаде 100 бацӀцӀад тӀунани, бацӀцӀалъун ккелелъин, амма жинда жо бацӀцӀад гьабизе кӀоларилан абураб цо рагӀи буго, амма гӀакс кканани, ялъун тӀаде тӀураб гъолдаго бащадаб буго, ялъун гъоса дагьаб буго, ялъун тӀаде тӀуралъинги жинца жо бацӀцӀад гьабулеб гьечӀо, гьеб мехалъ суал гьечӀоха, гьеб мехалъ гьеб бацӀцӀалъуларо. Ва ла абураб рагӀи гьаниб исму буго, طاهر لا طهور абураб. Гьабалха исму буго, бимагӀна гъайру магӀна, жинги магӀнал жиб бугеб. ТӀагьирун бацӀцӀадаб буго, ла тӀагьурун бацӀцӀадаб, жинца жо бацӀцӀад гьабулеб гуреб. Абураб магӀна ккола цин гъорлъуха. ظهر إعرابها فيما بعدها. БукӀуна ла гъайру магӀналдаха. Цинги гьеб гьал цинги, гьеб гъорлъул игӀрабги, гъайруалда букӀараб игӀрабги доб тӀагьуруналда загьирлъун бугеб. لكونها على صورة الحرف. وهي معه صفة لما قبلها, тӀагьируналъе сифатги буго доб ла тӀагьурун абураб жоха. Щай цинги гьедин абулеб, щайгуна ла абураб рагӀи хӀарфул гӀатӀф букӀуна. Цинги جاءني زيد لا عمرو. Амма гъоб хӀарфул гӀатӀфалъ буха, букӀин кколаха цебе бугелдаги, нахъа бугел гьоркьоб мугъайрат букӀин кколаха, батӀи-батӀи рагӀи букӀин ккола. ТӀагьурун, цинги тӀагьирунги батӀи-батӀи рагӀи гуро хоб. Ну, тӀагьуруналъул, цинги тӀагьурунал жаниб уна тӀагьирун. كل طهور طاهر. Бокьараб тӀагьуралъин тӀагьир бугелъул, экӀел тӀо тагъайюр гьечӀо цинги. Гьединал гьоркьоб хӀалтӀизабуларо цинги ла. Лаялъе къваригӀуна, эл гьоркьоб мутагъайиран букӀин кколаха. Гьедин тадахул буго аб тӀагьурунал абураб жолда гъорлъе уна тӀагьир абураб жоги. ويستثنى من النجس, цинги нажасаб жоялдасан гъорлъе бахъула. Бицихъ буго, лъида гъорлъе кканани, лъим нажас жинца гьабулареб нажасаб жо. ميتة, цо хвараб хӀутӀ-хъумур, لا دم لها سائل. Жинда, عند شق عضو منها, лага тӀасан тӀураб мехалъ чвахун би бачӀунареб, тӀутӀ, кӀкӀара, най, гьединабха. في حياتها, كالزنبور, най гӀадаб. Доб кьожни гӀадаха, والخنفساء, цинги оцхӀутӀ гӀадаб. Гьел гьединал жал хвараб, гьединаб жо лъелъе кколин абун, лъим нажаслъуларо. فلا ينجس مائعا بموتها فيها على المشهور. Цинги гьелъ лъимги киса, цинги маигӀ лъим гуреб цогидаги сок, доб гьал жал, гъожабур машгьураб рагӀиялда рекъон. Гьале гьанже хӀалтӀун ас машгьур абураб рагӀи. Машгьур рагӀи абураб мехалъ бичӀчӀулаха имам ШафигӀиясул рагӀи букӀин гьеб, элда дандеги жиго ШафигӀиясул загӀипаб рагӀи букӀин. لمشقة الاحتراز عنها, элда гьелна жаласа цӀунизе захӀматаб букӀунлъул. إلا أن تغيره بكثرتها, цинги гъолъ гӀемерал гъорлъе ккеялъ хисизабинейилан хутӀун, гьеб мехалъ гъожелъ лъугьинарищха нажасаб. ШаригӀаталъул хӀукму букӀунаха, цинги жиб пуланаб жоялъе гӀоло бигьалъизабулеб я къвакӀизабулеб мужуха. Гьанже гьаб машакъат, гъодина лъинги, сокалги, водоемал, гьединал жагу рортун гъожан кколей ялъунал гьединал хӀутӀ-хъумурас цинги цӀунизе захӀматаб жо букӀиналъ гӀолоха, гьелъие гьеб хӀикматалъе гӀоло гьеб бегьизабун буцинха. والثاني ينجسه كغيرها. Цин машгьуралъ мукъалъ абулего, гурел элъ эб цогидалги жалаца гӀадинан гӀункӀ, масала, гӀада жо гьабуран нажас гьабулел. ولو ماتت, букӀуна цин цо-цо хӀайван лъедасанго лъугьуна, лъелъго жо бунха. Хвана хӀайван فيما نشأت منه. Гьеб лъеда гъорлъха вассан жиб бижараб. كالعلق, гверенж гӀадаб, ودود الخل, къанцӀалдаго лъугьунеб гьедин жо букӀуневха. Гъоб хвана гъоб вассанго лъелъго лъугьунеб гъобаго хванав. لم تنجسه جزما. Цинги гьелъ чӀван къотӀун нажасго гьабуларо. ولو طرحت في المائع بعد موتها. Цинги гъоб маигӀалде жанибе лъелъ гуроха, цинги гьанив лъелъ бицинаха, بموتها فيه, гъобе жаниги ккун гъоба хванани. А къватӀи хваралъун бугеб жо. Реханани гьединаб хӀайван, гьитӀинаб хӀайван, масалалъе, маигӀалде жол жаниха. Жидкостал жа гъорлъе реханани, بعد موتها نجسته, цинги جزما элъ эб нажас гьабула чӀван къотӀун. كما قاله, эб жо абуна цинги РафигӀияс في الشرح الصغير, цинги ШархӀу Сагъир, ШархӀу Сагъир абулеб тӀехьалда. Доб важизалъан жиб гьабураб. وقال في الكبير, ШархӀу Кабиралда абулеб буго цинги имам Гъазалиясул важизалъан босун гьабураб буго ШархӀу Кабир, Кабир къокъ абураб гӀадин гьабураб буго, гъоб важизалъан босун ШархӀу Сагъир. Гьениб абуна вас, فيما نشؤه, цинги في الماء, лъедасан бижун букӀараб гъодинаб хӀутӀ-хъумур къватӀиги босун, хвезеги абун жанир рехараб мехалъ, لو طرح فيه من خارج عاد الخلاف. Цинги гьеб буго хилаф бусунил, цинги أي بموته فيه. Цинги дов лъелъа бижараб гуреб, къватӀиб букӀунеб тӀутӀ гӀадаб жо, цинги гъобе жаниб бортунги ун гъоба жаниб хвараб мехалъ, цинги бацӀцӀалъул араб хилаф буха. Лъеда жаниб, цинги лъедасанго бижараб жо, лъелъго жаниб хванани, лъелъго бижулеб жоха гъобаго букӀунеб. Гъобаго хванани, гьеб хвеялъул хилафго гьечӀо. Гьанже абулев ас, гъоб лъеда жаниб бортун хун, гъоба жаниб кквезе ккун бортун хвараб жоялъул гьеб хилаф буха. А къватӀиса хвараб жанир реханани, цинги хилафго гьечӀого бегьуларо гьеб, нажас гьабула. Гьанже хутӀана масъала, лъеда жанисан бижараб жо къватӀиги босун хвараб жо реханани, гьелъ щиб гьабулеб абунха. Добго хилаф бачӀинила, ну, гьелъги гьеб бацӀцӀад гьабилила, нажас гьабилал абураб рагӀи бергьинабураб гӀажаиб бицӀцӀулуха цин гьесихъа. Гьаниб кканаха чанго масъала. Цинги лъелъ букӀунеб хӀайван, лъеласан бижараб хӀайван. Гьелъул хӀукму ккана, цинги гъоба жаниб лъелъго бижараб хӀайван, лъелъго жаниб хванани, эби суал гьечӀо, гьелъул проблема гьечӀо. Лъедасан бижараб гуреб къватӀиб букӀунеб тӀутӀ, зод гьедин жо, лъелъе бортун хвана. Гьелъул хилаф буго. ШафигӀиясул кьучӀаб рагӀи буго, гьелъ зарал кьоларила. Гьебго хӀайван КъватӀиги хвараб жо дуца реханани жанибе, гьелъул хилафго гьечӀо, бегьуларо. Гьанже гъо хутӀана цинги лъелъасан бижараб хӀайван ва жаниб хваралъул бичӀчӀанха тел суал. КъватӀиги бачӀун, къватӀи хвезеги хун, рехана гъоба жаниб гусинха. Гьебмехалъ щиб букӀинеб? Доб къватӀиса бортун аралъул хӀукму букӀин, гьадин бичӀчӀулев вуцин гьанисахъе цехе. КъватӀиса цинги масъала бугьан рехсолеб, дуца чӀаго жо рехана гъоба жаниб. Хвана цингиха. Васан гъоба жаниб ккаралъ бицана къасха. Реханани хвана, цо бицана. Гьан цинги гьел масъала руханихъа. Цинги цоги масъалаги бугьаниб, хвараб жо нилъеца рехун гьороца босун ана, гъоба гурищ цинха. Гъоба жаниб бортун ана, я гьороца босун ана, гьелъги зарал гьабулечӀо. Гъоба жаниб чӀагоги ккун, гъоба хвараб гӀадаб хӀукму букӀун буго. Ва каза гьединго буго, гӀафу гьабулеб жоса ккола, фи къавли нажисун, нажасаб жоха, ла юдрикуху тӀарафун. Ай, басар, бер нилъер хадуб гъолареб. Капля буго, гьитӀинахъ нилъер бихьулареб. Ликъиллатигьи, ка нукътати бавлин. Цинги кӀушалъул гьитӀинаб капля гӀадаб. Цинги букӀуна лъелги, кӀушалъулги, бодин магӀиялъул букӀуна капляби. Нилъеда гьадинан аскӀой гъоб тӀолеб мехалъ, нилъеда рихьулел рукӀунаха. Гьадин квер хъун мехалъ цоялда речӀчӀаралъе лъалел, амма бер хадуб гъоларо. Гьединал гӀисинал жаласан гӀафу гьавула, цинги, ва ма югӀаллакъу бирижли зубаби мин нажисин. Цинги гьединго тӀутӀ гӀадаб боржунел жалазул хӀатӀада хурхараб нажасаб жо. Фа иннагьу ла янжусу маигӀан лима зукира. Гьелъ нажасаб жо маигӀаб лъим букӀа, лъим гуреб букӀа, лъамалъи нажас гьабуларо, лима зукира, гъоб тӀагьа букӀиналъ гӀодобго гӀиллалъ гӀолохъ. Къулту, зал къавлу азгьару валлагьу тагӀала. Гьале доб Нававияс дица тӀаде жавазаб абун ара, гьалеб рагӀи. Ва каза фи къавлин нажисун ла юдрикуху тӀарафун, гьечӀо цо рагӀи абулеб, гьеб тӀитӀидай макъаб жоги гьелъ гӀафу гьабулин. Нававияс абулеб цинги, зал къавлу, гьеле гьеб рагӀи азгьару, битӀараб, загьираб буго, бергьинабураб буго. Валлагьу тагӀала агӀламу мин мукъабилигьи, гьелъул мукъабил, гьелда данде бугеб ШафигӀиясул. Къавлу абураб мехалъги азгьар абун гьечӀо, гьанже гьеб ШафигӀиясул рагӀи букӀин. Гьелде данде нажаслъизабулила абураб рагӀиги ШафигӀиясул букӀин. Цинги гьелъул мукъабил ккола гъолда данде бугеб рагӀи. Ва гьува ат-танажжусу, нажас гьабулел, кигӀан гьитӀинаб жо кканиги нажас гьабулел абураб рагӀиялдасан гьаб бергьараб буго. Ка гъайригьи, цогидабги бергьин, цогидабги нажас гьабулел гӀадинан. Ва ссавбу вал бадану кал маигӀи фи залика. Гьаб бакӀалда гьеб бихьулареб гьитӀинаб къатӀра кӀушалъул, цогидаб жоялъул бихьулареб къатӀралдасан гӀафу гьабула, гьелъ цинги ретӀелги черхалъеги зарал кьоларелъул. Эб бецӀун. Эбги нажаслъичӀелъун рикӀкӀуна. Вал жари каракидин. Унеб лъин каракидин, чӀарабго лъел хӀукму буго гьелъул. БатӀалъи гьечӀо унеб лъеги, ШафигӀи мазгьабалъул къадим, жадидал рагӀалде къон, цинги чӀараб унеб лъинги, чӀараб лъин нажас гьабулеб жоялъ нажас гьабула. Фи танжисигьи бил мулакъат, нажасаб жо данчӀвалъун гъоб нажаслъиялъулъ. Ва фил къадими, къадимаб рагӀи буго, гьаниб лъебакӀан къадим нахъеги, ла юнаджжасу била тагъайюрин. Эб нажас гьабуларил хисабаси кканани гурунани. Ликъувватигьи, цинги гъоб битлъанхъиялъул къуват букӀилаха, цинги эб хисабаси кканани гурунани, нажаслъуларил. Ай, кӀиго къулал бахаралъ лъел къагӀида буго, гьурщ цинги, кӀиго къулал бахаралъ мухалъ хисабаси кканани гурунани. Гьединго бугила унелъинги, кигӀан дагьаб батаниги, абулеб буго къадимас. Жадидас абулеб буго, нет, гьечӀила, гьагъаб кӀиго къулал бугила гъолъул гьаб жоха. Гьеб кӀиго къулал бахараб батани, гьагъаб хӀукму унела, бахинчӀеб батани, гъодин букӀунела. Ине букӀиналъ батӀияб кьоларел. Фалжиррату ллати лакъагьа ннажису, гьанже гьеб карачел, гьеб, цинги, промежуток лъелха, аллати лакъагьа ннажису, гьаб нажас жоги бу, тӀасан ин лъинги бу, дагьаб лъин. Гьаб, ялъунари аб лъин лъеца цадахъ босун ин буго. Гьаб нажас жо жинда данчӀвараб гьеб карачел, ва гьия кама къала фи ШархӀил Мугьаззаби ад-дафгӀату байна хӀафатай ннагьри фил гӀарди. Гьеб жиррат абулеб щиб, карачел абулеб щиб, гьадин, цинги гьабал це, доб лъарал щвахун лъел рагӀалда чӀар мехалъ. Дуда данбитӀун доб рахъ, гьава гьоркьоб бугеб жо абула жиррат абун. Гьеле гьеб лъухъ, танжусу. Гьеле гьеб бала жо бортун ан нажас жо, гьеле гьеб нажас жо данчӀвараб бакӀ, гъолъ цадахъ босун ин вунани гьагъаб жо нажасаб букӀуна. Ва ин кана мау ннагьри аксара мин къуллатайни. ГӀаммаб къагӀидалда доб лъарал, цинги бугеб лъин кӀиго къуллаасан цӀикӀкӀараб батананиги. Гьеле гьеб, гъоб, цинги гъоб нажас жо данчӀвараб бакӀ гьечӀелъул кӀиго къулла лъин, ябал гьечӀелъул кӀиго къулла. Фала юнажжису гъайрагьа, гъолъ цадахъ босун уневан тӀокӀаб, я цебе бугеб, я гъолда хадуб бугеб нажас гьабуларо, имин гъоб букӀуна нажас. وإن كان ماء النهر دون قلتين. Гьанже гьагъаб нажаса жо гъортиги бортун босун ин буха, гьагъаб бакӀ нажаса буго. А цинги я гъола жинда цебе бугеб, я хадуб бугеб, гъолъ нажас гьабуларо. КӀиги къулаялде гӀам общий доб гьитӀинаб лъарги букӀунха, долъул общий лъин, важиб бугеб лъин кӀи къулаялде бахинчӀеб батанигицин. Щай, لأن الجريات, гьел карачел авлжал, وإن تواصلت حسا, нилъеда бихьулеб къайдала цоцазда хурхараб цого жо гӀадин бугониги доб лъин, متفاصلة حكما, хӀукму гъолъие батӀа тӀур вуго гӀадин букӀун, хӀукмуе рахъалъан эл цоцазда тӀа тӀур вуго. إذ كل جرية, щай гуронани, щибаб карачел, щибаб толчок халъел, طالبة لما أمامها، هاربة مما وراءها, цебе бугелда хадуб унеб, хадуб лъутун унеб гӀадин жо букӀун гъоб, отдельно жо лъикӀуна, гъоб цинги гъоб ток унаха, бокьа, яниги дуе гуш, гьай ток гӀадин гъоб нажасе дуе яни унаро. Жиб дандчӀвараб бакӀалда букӀуна гъоб, цадахъ босун ине бугониха. А гъоба чӀун бугонани гъоб нажас, тӀасан аралъин, щиналъин цорок гьавли ухтин гъолъ. والقلتان, кӀиго къула абуржоги, 500 رطل بغدادي, цинги 500 багъдадияб ритӀул буго эб, أخذا من رواية البيهقي وغيره, цинги Байгьакъиясги бицара, цинги риваятас бицара, إذا بلغ ماء قلتين بقلال هجر لم ينجسه شيء. Лъин кӀиго къулалде бахар махалъ, гьажарилазул къулабазалъун эб сунцин нажас гьабуларил. Ва кӀиго къула. والواحدة منها, гьеб кӀиго къулалъул цо къула абуржоги, قدرها الشافعي أخذا من ابن جريج босун, цинги الرائي لها بقربتين ونصف من قرب الحجاز. ХӀижазул къочӀабазул кӀиго къирбаги хадуб бугел эб. Бащадаги бугелха. وواحدتها لا تزيد, элъул цоябги цӀикӀкӀунаро غالبا على 100 رطل بغدادي. 100 тӀаласан цӀикӀкӀун вехъ. وسيأتي في زكاة النبات, цинги закатун набаталда, ракьалда бижараб, цинги ракьусан, тӀорасал, цинги пихъ бичӀалъ бицин абачӀна, أنه 128 درهما, 128 диргьам وأربعة أسباع درهم, цинги цо диргьамалъул анкьго батӀаги, ункъго батӀаги гьелъул вес, ха, гьеб жо бугил абун. أو بلا أسباع, أو وثلاثون. Ялъуни асбагӀ гьечӀогун, ялъуни 130 цинги диргьам бугил абун. Эб буха гьалъул гъужа боцун халжалзул ратӀа буго гьадинан, гъужа боцун жо, объём боцун жо, гьаб буго вес боцун жо. وهجر بفتح الهاء والجيم قرية بقرب المدينة النبوية аскӀоб бугеб шагьар букӀана гьеб. Ну, закъаси шагьар мен чагӀаз чӀезабуха 220 къоло хадуб литра. تقريبا, гӀага-шагарго буго гьеб, في الأصح абураб рагӀалда рекъон. قدم تقريبا абураб рагӀи цебе гьабуна, في الأصح абураб рагӀиялсаха. في الأصح تقريبا, تقريبا في الأصح абуна. Щай гъоб? عكس المحرر, мухӀарраралъ في الأصح تقريبا лъамукъ муха. Гьас абуна تقريبا في الأصح, гӀага-шагарго асахӀ абураб рагӀиялда рекъон лъам. Гьанже опять-таки нилъер батулуха асахӀ абураб рагӀи. Бал хилаф буха, значит. Гьанже мухӀарраралъ абуралъул гӀаксалда гьабуна, ليشمله وما قبله التصحيح. Алдеги, такърибан, гӀага-шагарго абураб рагӀиялдеги, элде цебе бицараб, къуллатани абураб жоялъ бицун бакӀалда бицараб жоги, киналдего асахӀ абураб рагӀиялъ щвей гьабизе букӀине. Гьеб киналдаго жани хилаф букӀин бичӀчӀизе хантеда. АсхӀабу ШафигӀатазе хилаф буго, гьаб жо буго, цинги гӀизан къуватал хилафал жанисан бергьинабураб рагӀи букӀин лъазе. والمقابل فيما قبله. Цинги гьаб къуллатани 500 رطل بغدادي, 500 Багъдадияб ритӀл бугеб абураб рагӀиялде данде бугеб рагӀи щибха бугеб? Ма жо бугеб, قيل абураб, القلتان 1000 رطل бугил, 1000 бугил. لأن القرب, цинги дов ХӀижазазул доб къачӀаха доб къирб абуна, гьеб жо буго кожа гьабураб, доб тӀамалъ гьабураб жаниб лъин тӀезе гьабулеб жо букӀуна. Гьеб къиралъ цинги قد تسع 200 رطل, эн жани 200-ги уналил, асеб босанаха 100 унел амха. Цинги, асана 200-ги унил. Эмахал 200 амха жо, два раза больше кколеб, 500 бара, 1000 кколеб буцинха. وقيل هما 600 رطل. Къилас абу цогиги абуго, 600, 600 бугил. Щай гъов? لأن القلة, цинги къулла абураб рагӀи бугила, ما يقله البعير، أي يحمله, вараниялъ баччизе кӀолгӀан жо. وبعير العرب, гӀарабиязул вараниялдаги, لا يحمل غالبا. Элъ гӀемерисеб мехалъ баччуларо أكثر من وسق. Вускъалъ гӀемер жо. وهو, эб вускъ абураб жоги 60 صاعا. Цинги 60 сагӀ буго. Эбги 320 رطلا, цинги 320 ратӀал ккола, يحط 20 للظرف, эб 20 тӀаса бахъула للظرف والحبل, цинги гъоб кваразеги, гъоб къачӀалъиги, эб 30 хутӀулуцинха. Гьанже гьеб бичӀчӀана, гьелъул гьеб хилаф буго. Гьаб такърибан абураб рагӀи, приблизительно абураб рагӀиялда жаниги буго цинги хилаф. Элъ буго гъоб асахӀ абураб рагӀиялда цебе ккезабураб особха. Такърибан жаниги хилаф буго. والعدد على الثلاثة, гьаб лъабабго, цинги лъабго батӀи рагӀи ккана хани, бергьараб рагӀиги бицана. Гьаб рикӀкӀен къила, къилас абулего تحديد, точно букӀин кколеб гӀанси жо. فيضر أي شيء نقص. Цо дагьабниги эб, масалалъе, гьелдасан мукъсанлъани, зарал кьолеб литр мукъсанлъаницин. وعلى التقريب, гуро, гьеб точно букӀин кколаро, приблизительно бугин гӀоло абураб рагӀиялда рекъон. الأصح гьабги эб бугеб. لا يضر في 500 نقص رطلين, 500, масала, ратӀал бугеб алда, 200 камиялъ цинги зарал кьоларо, плюс-минус 500 абураб жо ккола гъоцинха. Гьелъ цинги точно иш букӀин кколеб. Точно гурониги бегьулищ абураб жоялъулъги хилаф букӀун, 500 ратӀал абураб жоялъулъги хилаф букӀун, асиги 500 ратӀал буго, приблизительно кьучӀаб рагӀиялда рекъон абуна. Агьа, приблизительно абураб рагӀи, кьучӀаб рагӀиялда рекъон абураб рагӀи нахъе ккезаб букӀарани, алъулъ хилаф гьечӀин ккеларищ букӀарцих. والتغير المؤثر. Гьанже хисаралъин, хисаралъин ачӀхан летуда. Гьеб асар кьолелъунги хисабасиги, بطاهر, бацӀцӀадалъун бугеб букӀа гьеб, أو نجس, нажасаб жоялъун букӀа гьеб. طعم, цинги, أو لون أو ريح. ТӀагӀам хиси буго, я кьер хиси, я махӀ хиси буго лъелха. أي أحد الثلاثة كاف. Гьеб лъабаб цояб бугониги гӀолха. واحترز بالمؤثر في النجس. Цинги асар кьолеб абураб рагӀи, والتغير المؤثر абураб рагӀиялъун. Масалан, нажасаб жоялъул цӀуна-къай гьабуна гьеб рагӀи абиялъун хавас, гъоб рагӀи тӀаде жавана гъос, щай гъоб? عن التغير بجيفة على الشرط. Масалалъе, лъиналъе, цинги, والتغير المؤثر абун жинца асар кьолеблъун бугеб хисабаси букӀуна, бацӀцӀадалъе бугониги, тӀагӀам кьер, асар кьолеб абураб рагӀи абуна, щайгуна цоцо букӀунлъул, цинги, масалалъе, гӀурул рагӀалда бугеб балкан буго, хварагъулъ махӀ гӀуралъ босе, гьелъ асар кьолароха. Гьелъ абулеб муассирилан. ولو اشتبه ماء طاهر بنجس. Нажаслъараб лъинги, бацӀцӀадаб лъинги, асе кӀиго парччи буго, цоял жан нажасаб букӀин лъалеб буго, цоял бацӀцӀадаб букӀин лъалеб буго. Жубан ккана кинаб-кинаб букӀарали. كأن ولغ كلب في أحد الماءين واشتبه. Гьоца кӀал чурав вихьана кӀиялъул цоялда кинаб букӀаран кӀочон тана. Гьаб щиб гьабилеб ас? اجتهد. Ас кӀвара ижтигьад гьабилах, ас ургъила гъолда тӀад. المشتبه عليه فيهما, жинда гъоб иштибагь ккарав чи ургъила кӀиялъул тӀаха. بأن يبحث عما يبين النجس. Ва цӀехила балагьила кинаб бугел лъазабулеб жо, كرشاش حول إنائه, гъо кӀал чун батани гъоба тӀинкӀараб жо бугищ, أو قرب الكلب منه, киналде аскӀов гъоб букӀараб гъолъул гьедин щиб балагьила. وتطهر, цинги эси какиги чурила, بما, гьеб жоялъун, ظن بالاجتهاد طهارته منهما, гьабураб ижтигьадалъ гъосул ракӀалде гъосда занну бачӀараб. Занну кколаха, цо сунда бугони мугъ чӀван, гъоба цо кинаб бугони жо батун, гьаб бацӀцӀадаб бугел абураб пикруялде вачӀараб мехалъ, гьеле гьеб жо. Гъоб пикруялде вачӀин кколаха. Цинги гьеле гьединаб пикру бачӀин, цониги бацӀцӀадаб букӀиналде. Гъоб жо гьечӀони, цинги батӀи хӀукму букӀунаха. Гьаб буго, цо гьаб бацӀцӀадаб бугел абураб, цо пуланаб жоялда мугъги чӀванха, ладно, гьой батани хава, тӀинкӀун батани гьалда сверухъ, гьаб букӀун муха, гъобил абун, гьедин цоги-цогидаб жоялда мугъ чӀван, гьаб цо бацӀцӀадаб бугин ккан, элалъ бацӀцӀадаб гьабилаха. وقيل, къилас абулего, إن قدر على طاهر بيقين فلا يجوز له الاجتهاد فيهما. Цинги точно якъинго бацӀцӀадаб лъим бугеб бакӀалде щолел нух бугунан асие. Гъо кӀиялдасанго эб ижтигьад гьабизе ккелалла, вахун бегьилалла ас гьабизе абулеб къилас. فقوله, гьесул рагӀи, اجتهد абураб рагӀи, أي جوازا, бегьулин абураб жо кколаха гьеб. Бегьиялъул рахъалъан, إن قدر على طاهر بيقين, якъинаб лъелас нух батанани бегьила абураб жоха. ووجوبا, тӀадаб букӀин абураб жоги букӀуна гьеб, إن لم يقدر عليه كما ذكر في شرح المهذب, цинги ШархӀул Мугьаззабалда, МажмугӀалда имам Нававияс хисар гӀадинан, тӀадабги букӀина хиста, эб гурун, эб кӀиябгун лъим батичӀони, щиб гьабилеб гъоб кӀиялда, а батанани бокьун гьабиха, ишаб гьабуге. والأعمى كبصير فيما ذكر في الأظهر, цинги бецав чиги канлъи бугес релълъун, эсиги эбги хӀукму букӀуна. Кинан бугониги, гъосул жиндирго къагӀидалда гъосда кӀолеб бугони пикру бачӀинабизеха. Пикру бачӀинабизе магӀна щиб кколеб? Пикру бачӀинаб жо, ну, цеккараб пикру гуро гъоб. РакӀалде ккараб жо гьабилеб жо гуро гъоб. Гъосда балагьизе кӀванани кинаб БацӀцӀадаб букӀине гӀадаб бугелихъ. لأنه يدرك أمارة النجس باللمس وغيره. Гьесдаги нажасиялъул алама, гъоб, нилъеца баларо, гӀодов тӀинкӀаралъин, квер хъван киналда сверухъ бугин лъазабизе жо кӀолелъул гьесдагиха. والثاني لا يجتهد. Санас ижтигьад гьабизе бегьуларил, لفقد البصر الذي هو عمدة الاجتهاد. Цинги ижтигьадалъул гьеб лебалдаха, гьеб асан ургъулаго, балагьулаго, канлъи, основной жо гьеб бугила, гьесул гьечӀолъулила гьесие ижтигьадги бегьиларун. Ну, безин бела, жибго цо гьаб бацӀцӀадаб бугилан абураб пикруялде вачӀин шака жо вуха бецав чи, сунда муги чӀванха вачӀинев. أو اشتبه ماء وبول. Лъинги кӀущги буго. Гьеб мехалъ, гьеб кӀиябго кинаб абун жинха, بأن قطعت رائحته. МахӀги тӀагӀараб, лъинги, цояб кӀощ букӀин лъалеб буго, цояб лъим букӀин лъалеб буго. Гьанже لم يجتهد فيهما على الصحيح. Цинги, гьеб кӀиялъулъго ижтигьадго гьабиларо. والثاني يجتهد كالماءين, кӀиабилес абулего, على الصحيح, гьеле хилаф буго, загӀипаб буго хилаф, гурищ. والثاني, кӀиабилес абулего, يجتهد كالماءين, кӀиго лъин гӀадинан, цинги, лъеда, кӀиго лъеда гӀадинан, кӀиго лъин бугеб мехалъ гӀадинан бегьилаан. وفرق الأول абулегоха, цинги, батӀа бахъулеб, بأن الماء له أصل في التطهير. Лъим бугила гьелъие аслу бугеб рацӀцӀад гьабиялъулъ. يرد بالاجتهاد إليه, ижтигьадалъун гъолде руссине бегьулеб. بخلاف البول, цинги, кӀущалъун гьечӀилаха цинха. Гьелъ магӀна ккола, гъоб ижтигьад гьабулеб мехалъ гъос ижтигьад гьабулеб къагӀида букӀун гьадинаха. Масалалъе, гьаб лъел аслу буго, цо щиб букӀунаха, первоначальная форма. Лъел аслу буго, первоначальная форма буго, жинца жо бацӀцӀад гьабулеблъун букӀин. Гьанже гъос ижтигьад гьабула, гьаб лъел кинабго изначально гьедин тола гъоб, бацӀцӀад гьабулеблъун бугин абун. Гьанже балагьула бацӀцӀад гьабулеблъун букӀин тӀаса ун бугищали балазе ккола гъосха. Гъолъул тӀаса инабулеб признак ралагьула, гъо признак бацӀцӀадасдахъе, значит, гьаб бацӀцӀадаб бугин ар пикруялда вачӀине бегьула гъо. Гъолъул аслу гьеб бугелъул. Гьединаб аслу гьечӀолъул кӀущалъул. Цинги, гьаб жо, гьалла, гьаб цӀарагӀалда сверухъ, цинги балагьана хагъуб нажаса букӀине гӀадаб жо бугищали. Нажаслъун букӀине гӀадаб жо бугищали. БатичӀо, гьаб жиндирго аслуялда букӀинарищ хел абун кин абилеб гъос аслуго гьечӀелъул гъолъул бацӀцӀалъи букӀунеб. Аслуялда букӀин абун букӀуна ижтигьад буго, цинги щиб жо букӀуна жиндир аслуха. Масалалъе, лъел аслуго бацӀцӀад гьабулелъун букӀин. Масалалъе, кӀущалъул аслу буго чорокалъун букӀин. Гьеб мехалъ, гъоб, гьабаалда кӀиго лъим бугеб мехалъ, ас гьабулеб буго щиб? Ас гьабулеб жо буго, гьаб лъин жиндир аслуялдасан бахъинабураб жо батулищани балагьулев вугоан, кинаб букӀунеб признакха гьаб бахъинабун букӀиналъе. БатичӀеб мехалъ, значит, гьаб аслуялдаго бугел абураб пикруялда вачӀине кӀола гъосда. Гьедин вачӀин кӀоларелъул кӀущалъул хӀакъалъулъ. Гъов цинги гьаб кӀиялъул цояб кӀущ бугеб мехалъ, гьалдаго сверун лъун, гьаб лъинги жиндирго аслуялда буго хал абун кин абилеб? Гъоб лъинищ кӀущищали лъалеб гъосда. Гьел цинги ижтигьад гьабизе, цинги бегьуларо, цинги, кӀущ букӀин лъалеб мехалъ. بل يخلطان أو يراقان. Гьеб кӀиялдаго жубазабула, ялъун нахъе тӀола. ثم تيمم, цинги таяммумги гьабула. ويصلي, какги бала. ويصلي بلا إعادة. Цинги, بل يتيمم ويصلي بلا إعادة. Цинги, بخلاف ما إذا صلى, гъоб базеги бала, таяммумги гьабун, кӀиязе какги, кӀиялде базеги кколаро гъоб как нахъе лъедасго щвараб мехалъ. بخلاف ما إذا صلى قبل الخلط. Гъосинги гъоб кӀущги лъинги жубазеги гьабичӀогун. أو نحوه, гьелъ гьелдалъа жуги гьабичӀогун. فيعيد, гьеб мехалъ гьес кӀиабизе как базе кколаха, لأن معه ماء طاهرا بيقين. Гъоб кӀиялъул цояб якъинаб лъим бугелъул, асул лъачӀунаниги, лъида аскӀоб гьабураб таяммум, как кӀиябизе базе кколеб букӀунаха. وقيل لا لتعذر استعماله. Илас абулего, ла, гьабизе ккеларилан, щай аскӀоб букӀаниги гъоб гьечӀеб гӀадаб бугелъул, гъосда чуризе хӀалтӀизе кӀолечӀелъул гъосда гъоб лъалечӀелъул кинги. وهكذا الكلام, гьединго буго калам, فيما إذا اجتهد في الماءين ولم يظهر له الطاهر. Гьебго жо букӀуна, кӀиго ижтигьадги гьабуна, кинаб бацӀцӀадаб бугелиги, гьаб бацӀцӀадаб батилин абун ккараб пикруялдеги вачӀинчӀо, гьанже таяммум гьабуна. Гьеб мехалъги гъоб жо букӀуна, гъоб кӀиабизе базе ккола гъоб как, щай гуронани, гъосда аскӀоб точно лъим бугелъул. Жубазабунани гьеб мехалъ букӀунарохъ. وللأعمى, бецасе, في هذه الحالة التقليد في الأصح بخلاف البصير. Гьаб хӀалатулъ бецас бегьула цогияс гьикъизе, гъос малъухъе гьабизе, канлъи бугес бихьулес бегьуларо, цоги чи, жиндир ижтигьадги гьабун, цо чиясда бацӀцӀадабилан ккарал, гъосда нахъвилълъун дуца бегьуларо дудаги ккезегӀан. قال في شرح المهذب, дос абулего: فإن لم يجد من يقلده, бецасда ватичӀунани, من يقلده, цинги жинца нахъвилълъинев чи, أو وجده فتحير تيمم. Ватананиги, хӀайранлъанани гъо, гъосдай кӀвечӀони, асги таяммум гьабилаха. Ва къавлу, гьесул рагӀи, бал юхлатӀани абураб Мингьажалъул рагӀи бицунев асин хеб кӀиявго жубазабилил, бинунир рафгӀи, кама фи хаттигьи. Цинги гъосана жинца гьедин хъума, бал юхлатӀани, сумма ятаяммам авха. Гьедин бугоха. Истиънафан абураб рагӀи буго гьеб, цӀияб жо буго гьеб, ав гӀатфан гӀала лам яджтагьид абураб рагӀиялда гӀатфан буго, лам яджтагьидалда гӀатфан батанани, бугунани, бал юхлатӀа абизе кколаха, мажзум бугелъул доб. Бинаан гӀала ма къала Ибну Маликица абураб рагӀиялда рекъон, анна бал тагӀтӀифул жумал. Доб бал лам яджтагьид абураб жумлаялда гӀатфан буго, музаригӀалда музаригӀ гуроха. Ва гьия гьуна фима багӀду лил интикъали мин гъарадин ила ахара, бал гьанибцинги интикъалалъе букӀунахо, идрабалъеги букӀуна, гьал интикъалалъе буцинха. Ав маун ва мау вардин. Цинги лъинги кӀадикалунги ханжо, мау вард. Гъодинаб жоха, кӀиго бацӀцӀадаб ханжиха. Иштибагь ккана. Биан инкъатӀагӀат раихӀату, гьелъул махӀги тӀагӀун, таваддаа бикулли мингьума марратан ва ла яджтагьиду фима, эб кӀиялъулъго каки чурилаха, ижтигьад щайсго нажас гьечӀелъа цониги. Ва ла яджтагьиду фима. Ва къила лагьул ижтигьаду фигьима калмаайни. Къилас абулего, бегьилас ижтигьад гьабизе кӀиголъен, доб нажасалги бацӀцӀадаб лъимго гӀадинаб хатӀ авха. Ва фарракъал аввалу бимисли ма такъаддама фил бавли, цинги авалас абулего, ижтигьад кин, яни, гъоба абулего, гьаб гужухъа, доб кӀущалъул гӀадаб, маул варделъе, лъин гурлъу доб. Гьаб жо жиндир аслуялде буссинабила, гьаб лъин букӀин гьаб жо абун абизе жо гьечӀелъул ва цояб. Ижтигьад гьабиларил абулесинха. Ва иза стагӀмала ма заннагьу тӀагьиран минал маайни бил ижтигьади, гьанже хӀасилу калам ижтигьадги гьабун, гьаб бацӀцӀадаб батилин ккараб жолалъун гьабураб мехалъ, гъос какичур хӀалтӀизаб мехалъ, аракъал ахара надбан. Суннатаб буго гъосие гъосул нахъе тӀезе. Щай? Щай гурунани, лиалла яташавваша битагъайюри заннигьи фигьи, нахъоги пикру хисиладай, гъоб аскӀоб бугунани, гъол тӀе нахъоги гӀаксса ккелдалевха. Гьанже пикру хисун инчӀо иналалъун асие квак-квак ккелел хӀалда. Фа ин таракагьу била иракъатин. Гъос нахъе тӀечӀого танани гъоб. Ва тагъайяра заннугьу фигьи минан нажасати ила тӀагьарати. Цинги асул пикруги нажаса бугилан букӀараб гъоб бацӀцӀадаб батилин хисун ана. Цинги биамаратин загьарат лагьу. Цинги оси цо кколана, жо гьал гьаб бихьулил абун гъодин ккана асул пикру хисун ана. Ва хӀтажа ила тӀагьарати. Гьанже хӀажалъун ав нахъе каки чуризеги. Щвана цоги какил гӀужги. Мисалалъе. Лам ягӀмал биссани мин заннайгьи фигьи. Гьаб кӀиябилеб заннулда гӀамал гьабиларо гӀалан насси. Гьале гьанже нассу абураб ШафигӀияс гьедин абун буго. Лианна юнкъада заннун бизаннин. Я лианна янкъуда заннун бизаннин. Цинги цо занну, цоги заннуялъ. Доб цебе букӀараги занну букӀана хасул ракӀалде ккараб, ну, ижтигьадалъ кьолеб жо букӀана занну, якъин кисаха бахъилеб. Гъоб цогиялъ биххичӀо, цо пикру цоги пикру хвезечӀо букӀинаха. Добги рукӀана чӀванкъотӀараб гуреб жо, гьабги буго чӀванкъотӀараб гуреб жо, аб шарт дос бергьинабила, кӀиабилел доб авалалда бачӀараб хвезабиларо. Щиб гьавила ас, бал ятаяммаму, эцинги каки таяммум гьабила, цинги ва юсалли била игӀадатин фил асахӀ. КӀиабизе какги бала, эб какги кӀиабизе бази ккеларо, рокъой лъимиг бал ашараб мехалъ. Из лайса лагьу тӀагьирун, магӀагьу тӀагьирун биякъинин. Цинги гьаб ас нажас гьабилан тун букӀараб лъим буго гьанже бацӀцӀадабила ккараб. Ну, якъинго бацӀцӀад гьечӀелъул гъос аскӀоб эс бецӀизе ккеларо. Ва сани югӀиду, сенас абулего, кӀиабизеги балил, лианна магӀагьу тӀагьиран биззанни. Цинги гьанже бацӀцӀадаб бугилан ккараб лъим буго цо гъос аскӀоб. Фа ин аракъагьу къабла салами, салати лам югӀид жазман. Как балал цебе нахъе тӀунани, жавиларха. Гьанже балай, нассу абураб мехалъ, нилъеда аммана, нассуялда данде бачӀунила, цинги имам ШафигӀил, цо ялъуни, жо, ШафигӀил мазгьабалъул цоги мужтагьидасул, мазгьабалъул мужтагьидасул рагӀиха, ШафигӀил рагӀиялда данде, ШафигӀиясул рагӀиялда данде. Ялъуни гьалдаго релълъараб масъала ШафигӀияс цоги батӀияб кьураб жавабасан, уй гьабгидаго релълъарачӀищ, доба кьураб жаваб батӀияб букӀун халасан. Гьеб добго хӀукму гьаниги хӀалтӀулин абураб, гьелда абула къавлу мухарражин абунха. Гьанже абулев гьалиха, нассалъул мукъабил бачӀ, гӀала насси абураб рагӀиялда данде бугеб рагӀи щиб бугеб? Ва харража Ибну Сурайж, цинги Ибну Сурайжица тахриж гьабуна, минан насси фи тагъайюрил ижтигьади фил къиблати ал-гӀамала биссани. Цинги имам ШафигӀияс буго, как балеб мехалъ, цинги къибла лъаларев чияс ижтигьадги гьабун, цинги ижтигьад гьабизе лъалев чиги унха, лъазабуна, гьаб рахъ батилин ккана. Балев вукӀуна как, я бана как. Гьанже кӀиабизе нахъеги цоги какил гӀуж щвараб мехалъ, я ва какилъ жо жанигунгицин, цинги Валлагь, гьениб хун букӀанчӀо, гьаниб хун букӀун бугилан кканан дила, кӀиабилеб ижтигьадалда гӀамал гьабилин хъван буго ШафигӀияс дуба. Имах суал бачӀун буго, дуба, имах дуасан дос босулев хадулев гуро, къиблаялда доса кӀиабилалда гӀамал гьабилин хъван бугила. Гьебго жо ишла гьаниги гьаб кӀиабилеб пикру гьаб лъел хӀакъалъулъги гьанибги гӀамал гьабизе ккелила абун, гьелелде абула къавлу мухарражин абуха. ШафигӀияс лъел бицуналда абун буго, кӀиабилалда гӀамал гьабилалин абун, къиблаялда бицуналда абун буго, кӀиабилалда гӀамал гьабилин абун. Гьанисан босулев вукӀин мисалиса, аб рагӀиялда данде рагӀи, гьалда релълъар бугила дубаго гӀадин гьаниги гьабизе ккела, кӀиабилалъ какичуризе чуризе ккелин абуха. Фаюридул маа, цинги гъоб, щих гьабила цинги гьеб рагӀалде къун. Гъоб, аса кӀиабилеб бацӀцӀадабилан ккараб лъин, ас щвезабизе ккелаха маваридал аввали минал бадани ва савби. Гъоб, гьанже уже авалияб ас цинги гьабураб лъин. Нажас гьабулеб пикри байинчӀха асул. Гьеб гъоб щварабал аб щвезе ккелаха цинги. Вал макани, ва ятаваддау мингьу, ва юсалли, аски какги бала, ва ла югӀиду, абги кӀезе бецӀизе ккеларо, ва ла, кама ла югӀидул аввала. Гьаб буго Ибн Сулайдис абун рагӀиха, гьаб исхада изето. Ва гьал такфи гӀиндагьу ал-гъаслатул вахӀидату фи агӀдаил вудуи гӀанил хӀадаси ван нажаси? Гьанже гъоб, асул пикру буха, гьанже гъоркь букӀараб нажаса бугин, гьанже бацӀцӀадаб бугин абун. Гьанже гъоб, кӀиабилеб какичурул мехалъ, алъул какичури борхиги, хӀадас борхиги, гъоб гъоркь букӀараб нажаслъи тӀаса инабиги, цо зарас унебищ, цо нуха чурун? Къала РафигӀию: ла, имам РафигӀияс абулеб уна гӀоларил, цохӀо какичуризе дуца гьабалда бахара, масала, би кӀущ букӀматани, гьаб чурлаго, какичурла чурлаго, гьаб какичуриги, кӀущ тӀаса инабиги одновременно лъугьунарил, цин гъоб инабизе кколел, цинги кӀиабизе чуризе кколел, абулеб РафигӀияс. Ва къала ал-мусанниф фи ШархӀ ал-Мугьаззабалда Нававияс абулеб нагӀамил авха, унил, гӀолил авун, гьеб бергьинаб мухъесуха. Ва куллу мингьума къала бихӀасаби фагьмигьи, Цинги кӀиесго кӀалъануха жида бичӀчӀараб къайдалда, ал-мувафикъ лирражихӀи гӀиндагьу, цинги жинда аскӀоб бергьаралъун бугеб жоялда, цинги рекъолеб буго эсул калам, фи масъалати таяккъуни нажасати ал-атияти фи бабил гъусли, цинги дова черх чуралъ бицун алда бачӀин буго, якъинан нажаса жо дов черхалда тӀад букӀин лъанани, цинги гьеб тӀаса инабизе черх чуриги, одновременно нажаса жо чуриги гӀолищ абун, РафигӀияс абулеб гӀоларин кӀиго нух чури, цин нажаса жо чун гӀолас кколин абун, Нававияс абулеб гӀолин абун. Цоана. Валав бакъия минал аввали шайъун. Гьанже цоги масъала. Авалияб бацӀцӀадаб бугинги абун, тун букӀана цо. Гъоб хӀалтӀизеги абуна. Гъобги нахъе хутӀун буго. Гьаб цоги буго. Фатагъайяра заннугьу. Гьанже хисана пикру асул. Гьаб цояб ккана. Фафигьи, гьениб жаниги буго, ан-нассу, имам ШафигӀиясул нассуги буго, ва тахриджу, Ибн Сурайс гьабураб тахриджги буго. Доб цоги масъаласа босун анихъун цӀарабха. Лакин югӀиду гӀала насси ма саллагьу бит-таяммуми. Гьаб мехалъ, имам ШафигӀияс кколаха кӀиабилалда гӀамал гьабиларин абун. Гьеб кӀиабилалда гӀамал гьабичӀого дуца банани, гъос цинги как кӀиабизе базе ккола хадуб рокъоб, лианна магӀагьу тӀагьиран биякъин. Асасго уже авалияб букӀана, гьаб бугилан как бана. КӀиабилеб как щвараб мехалъ абги лъугӀинчӀо, абги нахъе буго. Гьанже гьаб цояб бугин ккана. ШафигӀияс абулеб гьалда рекъон гӀамал гьабиларин абун. Гьанже долдаги кинха гӀамал гьабил, дулас вуссунгут уже. Гьеб мехалъ ас таяммум гьабин базе кколеб буха, хадуб доб кӀиябго нахъе кьечӀун вунани, как гъоб кӀиябизе бецӀунги базе кколеб. Ва къила ла, ла, цинги къилас абулеб бецӀизе ккеларил, ли тагӀаззури истигӀмалигьи, гъоб хӀалтӀизазе бажаричӀелъулил. Фа ин аракъагьума ав халлатагьума къабла ссалати, лам югӀид жазман. Гъоб кӀиябго жубазабуна, гьел цинги нахъе тӀуна, гьеб мехалъ бецӀизе кколароха. ولو كان المستعمل لما ظنه عند حضور الصلاة الثانية باقيا على، цинги, طهارته بما ظنه صلى بها. Гьанже гъоб авал тӀоцебесеб жоялъун, бацӀцӀадаб бугилан пикруги гьабун, гъоб какичуралда вуго гьав кӀел гӀуж щвараб мехалъги. Гьеб мехалъ как базеш, ذكره في شرح المهذب. Цинги элъул проблема чӀухъе гьесие. Гъоб какичуралда как балахъос. أو محدثا. Ялъуни, какичур биххарав гъоб. وقد بقي مما تطهر منه شيء. Гьанже гъос цебехун чуралъул нахъе жо хутӀун мухӀал. لزمه إعادة الاجتهاد. Гьанжеги нахъе ургъизе ккола гьав. بخلاف ما إذا, цинги, لم يبق شيء. Гъолъул нахъе хутӀараб жо бачӀуней, цохӀо хутӀараб гъоб цо батани, ижтигьад гьабизе ккелароха. ذكره في شرح الروضة كأصلها. Цинги цохӀо гурун гьечӀо мехалъ, цо жо аслан ижтигьад гьабулароха, кӀиго бугун гьабул жо, кинаб бацӀцӀадабха. ولو أخبر بتنجسه الماء مقبول الرواية. Цинги, гьаб пуланаб дуца какичуризехъин бугелъин нажасаб бугилан абун, жинца бицаралъун бугеб жо къабул гьавулев чияс бицана гьеб. كالعبد والمرأة, гьев чи кколаха балугъав гӀакъилав чи, кин, бихьинчи ватаниги, лагъав чи ватаниги, чӀужугӀадан ватаниги. بخلاف الصبي, гьев гьес бицараб къабул гьавулароха. وبين السبب في تنجسه, эб нажаслъиялъе сабабги бицана гъос, كولوغ الكلب, цинги, гьоялъ кӀал ччунел абун. أو كان فقيها في باب تنجس الماء, Цинги ялъуни гъов чи вукӀин лъалев дуда лъин нажаслъиялъул масъалалда бичӀчӀи бугев чи вукӀин. موافقا للمخبر في مذهبه في ذلك, дургун мазгьаб цояв. اعتمده, цинги гъос бицаралда мучӀ абизе ккела дуцаха. ТӀадаб буго гьаб, من غير تبيين السبب. Цинги гъос щай гьедина абулин абичӀоха. Ну, сунди гӀоло дуца абулин абулачӀо. Гъосуги дуги, гъо бичӀчӀи буги чи вунани, гъоса лъалев чи вунани гъоха, гъо факъигь вуго гъо. Дуги гъосуги мазгьаб цо буго, гъос легьеб нажас абулин абулачӀо гӀез ккоха, лъица щай гьикъ гъо щай гъо специалист вуго. А чӀужугӀаданалъниги дуцаги бицана щиб гӀилла щиб гьикъизе ккелаха дубаха. بخلاف غير الفقيه. Цинги факъигь гурес бицана гъоса гьикъизе ккелаха щайил авун, أو الفقيه المخالف, ялъун гъо факъигь батӀияб мазгьабалъ вугунани, гъоса гьикъизе ккела. فلا يعتمده من غير تبيين السبب, гъосул абураб рагӀиялда мучӀ базе ккеларо ас, цинги сабаб баян гьабичӀого гъос. لاحتمال أن يخبر, гъос бицун батизе рес бугелъул, بتنجس ما لم يتنجس عند المخبر. Асда аскӀоб бацӀцӀад нажасалъун гьечӀеб жо, нажас абулеб ккун батизе бугелъул дос. ويحل استعمال كل إناء طاهر. ХӀалаллъула хӀалтӀизабизе кинаниги бацӀцӀадалъун бугеб цӀарагӀ, في الطهارة وغيرها، بخلاف النجس, цин нажасаб жоялъул гьабураб, ялъуни жин нажаслъараб, كالمتخذ من جلد ميتة, нажаслъараб гуроха, нажасаб жоялъул гьабураб. Масала, хвараб хӀайванатул тӀомалъул гьабураб. فيحرم استعماله في ماء قليل ومائع, цин дагьаб лъиналъе гъоб хӀалтӀизабиларо, ومائع, лъамалъиялъеги хӀалтӀизабиларо, щай, لتنجسهما به, гъоб цинги нажаслъулъ гъоб, нажас жо бугелъул гъоб букӀунеб. إلا ذهبا, меседни хутӀун, وفضة, гӀарацги хутӀун, أي إناءهما, гьеб кин бацӀцӀадаб бокьараб ина цӀарагӀ хӀалтӀизабилан гӀарац месед хутӀун. فيحرم استعماله في الطهارة وغيرها على الرجال والنساء, гьеб хӀалтӀизабизе рацӀцӀалъиялъе, цогидаб жоялъе, кваназе, сундениги цӀарагӀ месед гӀарацул хӀалтӀизе бегьуларо бихьиназего ччавазе. قال صلى الله عليه وسلم, аварагас абун буго: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في سحافهما. Нужеца цинги гьекъоге, кванаге, цинги меседги гӀарцуги цӀарагӀал жаниб. متفق عليه. ويقاس غير الأكل والشرب عليهما. Кванаге, гьекъоге абураб къияс гьабулаха цинги бокьараб цогидаги хӀалтӀизаби. وكذا يحرم اتخاذه أي اقتناؤه في الأصح. Рокъоб хьихьизеги хӀарам буго асахӀаб рагӀал рекъон, لأنه يجر إلى استعماله, элъ хӀалтӀизабила рачунлъул. والثاني لا, цан абулеб хӀарам гьечӀил, اقتصارا على مورد النهي من الاستعمال, цинги гъоб аварагас рокъоб кванилъ хӀалтӀизабиго рокъоб хьихьогил абун гьечӀелъул, цинги абулеб цинги. Ну, цо-цо жо букӀуна, цинги хӀаримул хӀарамил абуха. Цо букӀуна жо шаргӀалъ хӀарам гьабураб, гъолъул хӀарим. Гъолда аскӀоб цо бугеб, гъобде цӀалеб жо, гъобги хӀарам гьабун букӀуна гъолда нахъ битлъун. Гьедин гӀадин абулуха, асахӀас цинги санес абулего, бачӀараб жо гьеб гун гьечӀелъилаха. ويحل الإناء, хӀалаллъула الإناء المموه، أي المطلي بذهب أو فضة, тӀаде биун тӀураб гъоб жобраха, тӀад жобраб, гъолъул лъин тӀаде биччараб. أي يحل استعماله في الأصح لقلة المموه به, тӀаде биччараб гъоб дагьаб унлъул, فكأنه معدوم, гьечӀеб гӀажаб бугила гъоб. والثاني يحرم للخيلاء, цинги санес абулеб хӀарам бугел эб чӀухӀи, признак чӀухӀиялъул бугел эб, шаргӀалъ чӀухӀдари какар буха, кигӀан бечедасеги, خيلاء. وكسر قلوب الفقراء, азул ракӀи бекулъун, меседил тарихъ бугел чиясул абулеб унлъулелаха. ولو كثر المموه به, гъоб тӀаде биччаралъун бугеб гъоб лъин гъолъул цӀикӀкӀараб батани, بحيث يحصل منه شيء بالعرض على النار حرم جزما. ЦӀи тӀаде ккун биине гӀадаб жо бугони хӀарамлъулаха. ويحل الإناء النفيس من غير الذهب والفضة. Месед гӀарцу гуре дагьаги хирияб бегьула, كياقوت гӀадаб, أي يحل استعماله في الأظهر. ШафигӀил бегьул асарас алу. والثاني يحرم, хӀарам бугел абулеб санес, للخيلاء, эбу чӀухӀи къулеб бугел гьеб. وكسر قلوب الفقراء, факъизаз ракӀ бекизеги бугел гьеб. ودفع ذلك, гьеб нахъчӀвана, بأنه لا يدركه إلا الخواص, гьеб бичӀчӀуларила, гӀарац месед бугила машгьураб жо, гьеб лъалила, алцул лъаларила. وعلى الحرمة في المسألتين, гьаб кӀиго масъалада, цинги рокъоб хьихьизеги, доб гуро, доб тӀад лъим биччарабги, гӀарац месед гуре дагьаги хирияб жоялъул гьабурабги хӀарамаб бугел абураб рагӀиялда рекъон, يحرم الاتخاذ في الأصح أخذا مما سبق, цинги рокъоб тезеги, кваназе хӀалтӀизе бегьулеб гӀадин, рокъоб тезеги хӀарам букӀина гьаб кӀиябго, маржухӀияб рагӀи, загӀипаб рагӀиялда рекъонха. وصرح به المحاملي في الثانية, МухӀамилияс якъут меседалъул рокъоб тезеги бегьила, якъуталъул гьеб рокъоб тезеги бегьилал абун буго, كما ذكره في شرح المهذب-алда Нававиясги эб хисамго гӀадинан. وما ضبب من إناء بذهب أو فضة كبيرة. Цинги букӀуна, цинги цо цӀарагӀалда цебе меседалъ, гӀарцуца месед рукъи бараб, цинги кӀудияб, لزينة. Берцинлъиялъе, Аллагь тӀад цо жо кьабураб бунани, меседил гӀарцу букӀа, حرم, эб хӀарамлъула, استعماله. أو صغيرة, гьитӀинаб жо бан буго, بقدر الحاجة فلا يحرم, хӀажат бихьун. أو صغيرة لزينة, яги гьитӀинаб берцинлъиялъе буго, أو كبيرة لحاجة, яги кӀудияб хӀажаталъе гӀоло буго, جاز في الأصح. Цинги гьеб бегьула, асахӀас абулеб гьединан, نظرا للصغر, гьитӀинаб букӀиналде балагьун, хӀажат букӀиналде балагьун. ومقابله ينظر إلى الزينة والكبر. Ос абулеб цинги гьитӀинаб батаниги берцинлъиялъе бугила доб, хӀажат бугониги доб кӀудияб бугил, гьелъ бегьилел анха. وضبط موضع الاستعمال, хӀалтӀизабулеб моцӀ гӀадаб кколеб гӀоркь гӀадаб бакӀалда рукъи бай, نحو الشارب, гьекъей гӀадаб бакӀалда, كغيره فيما ذكر, хутӀаралде лъун буго, في الأصح. والثاني يحرم إناؤها مطلقا. Гьеб хӀалтӀизабулеб бакӀалда рукъи бараб хӀарам бугил абулеб санияс. لمباشرتها بالاستعمال, дуца хӀалтӀизабулаго дуца къулда хъатӀулев вугьулелха, мун лъине къолаго, квер хъвалаго. قلت, цинги гьадин Нававияс гьанже قلت тӀай жаваб бухъас, المذهب تحريم إناء ضبة الذهب. Цинги меседил рукъи бараб, вообще хӀажат букӀа, гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа бегьуларо, مطلقا، والله تعالى أعلم. لأن الخيلاء فيه, мутӀлакъ бегьуларо, щайгур илъул чӀухӀа къули أشد من الفضة, гӀарцуса кутакаб буго. وأصل ضبة الإناء, цинги вообще гьеб цӀарагӀалда рукъи бай абураб киса бачӀараб жо гьеб жо? ما يصلح به خلله, ما يصلح به خلله, гьелъул цинги цо бихъараб, бекараб бакӀ къачӀалеб жо буго, гъоб заманалъ гьечӀого букӀун хоб. من صفيحة, гьелъул хьибил, أو غيرها. وإطلاقها, гьеб рукъи баян абуралъ мужу على ما هو للزينة, берцинлъиялъе тӀатӀавлеб пломба гӀажуб унцин гъобха. توسع, гьеб буго каламал жан гӀатӀилъи абураб мажазияб рагӀи буго гьеб. ومرجع الكبيرة والصغيرة, кӀудияб гьитӀинаб абураб жо гӀадат хӀисабал букӀунцинха. وقيل هو، وقيل, يسأل وهو أشهر, гьа машгьураб рагӀиги буго, الكبيرة, кабира бугила ما يستوعب جانبا من الإناء, цо пачиясул цо хьибил ккураб жо. كشفة, доб моцӀ гӀадаб, أو أذن, أو цо тӀадехун пачиясул тӀада гӀуз гӀин гӀадаб. والصغيرة ما دون ذلك. Гьелдаса гьерди бахачӀеб жо. روى، والأصل فيها, ва щай рукъи баялъул хӀакъалъ ва хӀукму къотӀелъ аслуго, ма гьеб жо буго, رواه البخاري أن قدحه صلى الله عليه وسلم, аварагасул доб кружка гӀадаб жоха, الذي كان يشرب فيه، كان مسلسلا بفضة, гӀарцуца жо рукӀана ва щула гьабураб букӀана, لانصداعه, цинги гъоб бихъун букӀун, гӀарцул куналъ букъараб букӀана гъоб, أي مشعبا بخيط فضة, цинги къачӀараб букӀана, гӀарцуца гьадин букъун букӀатанги, гӀарцул гьадинал жалаца щула гьабун букӀаниги хобха, لانشقاقه, гъоб бихъин элъала. وتوسع المصنف, мусаннифас цин каламатулъ гӀатӀилъи гьабуна, في نصب الضبة بفعلها نصب المصدر. وما ضبب ضبة абун абураб рагӀи, нахӀвиялъ бицунеб арха, تضبيبا абиз кколан васхъан ضبة абун цинги масдаралъего гӀадина насб цӀаланаха масдар гурониги абураб рагӀиялда. وعبارة المحرر والمضبب بالذهب والفضة лебу мухӀарраралда. إن كان ضبته كبيرة إلى آخره. МухӀарраралда гьаб жо хъван буго, والمضبب, цинги Мингьажалъул аслуялда хъван буго, والمضبب, жинда рукъи бараб, بالذهب والفضة، إن كان ضبته كبيرة, айн гьедин бицун буха, إلى آخره, гьаб масъала лъугӀизан. Амма мухӀарраралсан асуда лъугӀизан, وما ضبب ضبة амухтиас. والحمد لله رب العالمين.